Teupaksa kamoe mita péng beusileuleu. Hana musti le. Makna jih keubutuhan, sabab keuwajiban tanyoe singoh meurumoh tangga, dek, nyang peurtama makan, nyan keuwajiban tanyoe. Pakaian, keuwajiban tanyoe. Teumpat tinggai, meunurot ék-ék nyang tapike lé tanyoe, wajéb. Teumpat tinggai, Teungku, meunyoe lôn boh keu inong lôn, bina, Teungku, bée nyang mampu tanyoe. Geutanyoe mampu saboh kama ilée, saboh kama. Dapu pat, peuduek i luwa. Kon ramé ngon nek-nek tanyoe dilée dapu di luwa, dudoe dapu-dapu cit lam rumoh. Lagée jih biôh, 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 biôh. Maka jih adik-adik lôn tuan bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, musti tapaksa. Iji hana bisa tapeugah kan, nyoe hana bisa lôn tinggai lôn Teungku karena gohlom na hidayah daripada Allah Taala. Lôn bèk tapeusalah Tuhan. Nyoe ramé tanyoe lagée nyoe, Pak. Kebanyakan tanyoe, yo. Meunoe. Laki, yo. Lagée nyoe, kalon jilée. Cit kalon teupeue. Lôn ada kena kalon tu. Nah, kadang sebagian ureueng peugah meunoe. Pakon hana seumayang, bang? Gohlom na hidayah Allah Taala bak lôn Teungku. Ai, dibaneng nyan teuma. Iji hana seumayang, Tuhan dipeusalah. Nah, nyang model lagée nyoe. Hidayah itu bukan ditunggu. Jak tanyoe bak jalan hidayah, teuplè hidayah bak tanyoe. Paksa dilée seumayang. Lagée nyan lagi. Hana bisa jih kan tuboh tanyoe nyoe, bang, tuboh tanyoe nyoe kakak, ya kan, dikuasai oleh hawa nafsu. Yang di mana hawa nafsu ini selalu mengajak kita kepada keburukan. Tak pernah dia mengajak kita kepada kebaikan. Meunyoe tapeudayie laju lagée nyan, sabe-sabe tanyoe dalam keadaan maksiat bak Allah Taala. Maka jih musti paksa. Nyoe hana konsentrasi nyoe. Nyoe peugah nyoe pikeran ho laén. Cit ka lagée nyoe jih, musti atu. Nyoe awak pasar malam, oh. Ayo, ah. Ayo. Mupaya. Eh? Dah ya? Paksa. Ha, gitu. Paksa untuk tinggai buet-buet nyang hana gét, paksa, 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 paksa. Ha, gitu. Sebab dasar dua. Harta kita butuh untuk membina sebuah rumah tangga bahagia di dunia dan ilmu untuk kebahagiaan kita dunia dan akhirat nantinya. Nyoe abang-abang tuan bandum. Nyoe adinda Teungku Linto, dara barô Teungku Linto nyang meutuah. Ketika kita ijab dan kabul dengan mertua kita, qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halal. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé seukian tunai. Saksi sah. Blah noe sah. Lagée nyan dipeugah sah watée nyan oleh saksi, kewajiban seorang ayah terhadap anaknya terpundak kepada kita seorang suami terhadap istrinya. Maka jih, bék teubayang tanyoe tameukawen nyoe untuk tajok nafakah mantong. Bék teubayang tanyoe tameukawen nyoe untuk beuna teumpat tinggai mantong. Kon nyan mantong keuwajiban tanyoe, Pak. Maka jih, ada satu kewajiban seorang suami terhadap istri yang mereka lalaikan kehidupan watée udeb dalam donya nyoe, ibu bapak, berefek singoh di akhirat, yaitu toh mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Nyoe nyang le tatinggai. Mungkin kadang meunyoe hana rumoh rayeuk nyang ubit-ubit tapeuna untuk inong tanyoe, hana luwah meubiôk tanoh tamita, hana nyang barô nyang second Honda tabloe. Tapi betapa banyak seorang laki-laki sidroe lakoe jinoe lalai dalam mendidik istrinya untuk menjadi istri yang salehah. Di malam Mi'rajnya Rasulullah, ketika Nabi tamong dalam nuraka, geumé jak meu'en-meu'en oleh malaikat Jibril. Ha, nyoe keuh nyoe beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe. Nabi jak meu'en lam nuraka. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Cit hana teubiet lé. Nyan beda jih sagai nyan. Di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka, yang kebanyakan Nabi lihat ketika itu perempuan. Inong. Ma inong nyoe luar biasa. Pat mantong oh ramé inong. Di donya bak majlis taklim ramé inong. Wirid Yasin awaknyan. Pokok jih awaknyan. Trok lam nuraka awaknyan ramé. Ramé. Luar biasa kalian perempuan. Hana awaknyan jeuet teumpat keu kamoe agam. Trok lam nuraka awaknyan kapling awaknyan mandum. Tapi tidak sedikit juga pada malam itu Nabi menengok laki-laki. Ramé cit agam. Watée geutanyong bak malaikat Jibril lé Nabi tanyoe, "Jibril, nyan Jibril gambaran daripada umat lôn, apa mereka tak salat ketika hidup di dunia? Peue awaknyan hana seumayang? Peue awaknyan hana tinggai ditinggai puasa?" Geujaweueb lé malaikat Jibril watée nyan, "Bu, Muhammad, itu Muhammad mereka bukan nyang tinggai seumayang watée di gampông. Kon nyang han tem jamaah Isya, Suboh lain sebagainya di gampông. Awaknyan jak jamaah, awaknyan jak majelis taklim, awaknyan wirid, awaknyan jak bak pengajian-pengajian. Pat na dakwah hadir mereka." Geutanyong lé Nabi, "Kenapa juga mereka di sini, Jibril?" "Muhammad, yang mengakibatkan mereka ke sini, mereka seorang suami, mereka seorang ayah, namun tak pernah merasa cemburu kepada istri dan suami dan anak-anak mereka untuk bermaksiat kepada Allah." Dengan kata lain, membiarkan istri dan anak-anak mereka itu bermaksiat bak Allah Ta'ala. Tak menunaikan kewajibannya sebagai seorang suami dan ayah. Makanya padit ramé tanyoe bang inoe. Makanya adinda lôn tuan Teungku Linto deh. Kan Teungku Linto. Ketika tawoe singoh u rumoh dara barô pulang daerah lôn deh tangan-tangan. Nah, tangan-tangan. Ajarkan, didik istri kita. Sebab meunyoe barô-barô mantong mangat tapakat. Meunyoe barô-barô mantong mangat tapakat. Tapakat seumayang sama-sama mantong item. Meuka tuha-tuha, meuka batat tungang lé. Dak tapeurunoe jih dek jo kakheun Fatihah sigoe mangat bang deungoe, bèk meusangkot bang di akhirat deungoe. Kan lagèe nyan, mangat. Maka seubeutôi jih ibu bapak lôn tuan bandum nyang dimuliakan oleh Allah. Kalau sidroe inong hana ijak beuet watèe di gampông, keuwajiban kamoe meutamah singoh watèe lheueh meukawen. Meutamah, meutamah teuh, meutamah peurunoe lom. Fardhu ain wajib kami ajarkan. Tata cara seumayang wajib kamoe peurunoe. Maka seuharus jih, ya, seuharus jih. Nyoe seuharus jih. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Bèk lewat nyoe deh. Ya, beuseulamat lah. Beuseulamat deh. Inoe hat hana mupat rumoh mantong ngon keudu. Bak geumita raseuki untuk aneuk peurumoh di rumoh. Nyan trok u rumoh sundek mainong, han bak bintéh nyang mangat taseudeuh. Cit mati deh. Sadar awaknyan. Ni ibu-ibu kalian. Ulang lom. Ayo, ayo cuba lé. Di ketika aneuk inong tanyoe hana tadidik di bidang agama, meutamah keuwajiban kamoe lakoe singoh untuk didik inong. Maka seuharus jih aneuk nyang hana didikan agama bèk meuhai-meuhai, tak jeulamé, tak jipeugah. Sebab jeuet hana linto singoh. Tanyoe tabalek. Meunyoe aneuk tanyoe tinggai di dayah, murah jeulamé. Meunyoe aneuk tanyoe akpor, akbit, lain sebagainya, meuhai jeulamé. Padahai nyang hék tadidik nyan keuh nyang nyan nyang hana tu'oh seumayang ha. Meutamah ngon nyan lam nuraka tanyoe singoh. Nyan nyan lagi. Kamoe meuhai dak jeulamé. Neuh peuet juta seumayang jinoe. Ka-o awaknyan deungoe. Nyan kamoe nyang agam-agam cuba kalian kalau-kalau meukawen na. Kakak masak-masak cit gohlom. Adik-adik ya, cuba kalau. Maka ingat ya, seharus jih, seharus ya, kalau tapeuturot lagèe nyoe deh. Boleh lewat ni, boleh. Boleh, boleh, boleh. Nyang na didikan agama, nyang lakoe hana payah lé didik singoh, beumeuhai jeulamé. Sebab pakon? Kapri ya. Kemudian yang kedua, bila PNS atau lain sebagainya atau kontrak lah macam tu, beumurah biu. Bak rayeuk resiko kamoe. Rayeuk resiko kamoe, bang. Bèk awaknyoe pike kamoe lheueh qabiltu nyoe adik, adik, nyoe qabiltu nikah kemarin, nyoe teurimong nikah nyoe apa, nyoe jeulamé, nyoe tunai, tulak jeulamé, puwoe breuh, kemudian bloe bajèe, bloe teumpat tinggai. Ka glah kamoe, gohlom. Nyang ramé kamoe lam nuraka nyan keuh hana kamoe didik inong kamoe untuk seumayang dan puasa, melakukan kewajibannya terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang banyak. Bahkan nyoe kita lalaikan. Kon awaknyoe mantong, bahkan keluarga kamoe teungku lagèe nyan jih. Kamoe sibuk, kamoe peurunoe keluarga, keluarga kamoe meutepi-tepi. Kamoe sibuk, kamoe peurunoe aneuk goe. Tapi aneuk kamoe hana pat kamoe peurunoe. Padit ramé deungon lagèe nyan. Nyoe idéh singoh. Payah sie Teungku, logika mantong bang, karena eungkôt hana taku. Sabab nyang tasie taku kon iku. Eungkôt hana payah sie. Yang kedua, alasannya kenapa eungkôt hana payah sie, bina li takhfif, untuk keringanan hukum. Kalaulah seandainya syariat kita bang mewajibkan sie eungkôt, maknanya eungkôt sigohlom maté bu ka wajéb tasie. Meunyoe gohlom tasie maté dikira bangkai, sungguh meukarat tanyoe ureuëng meulaôt. Roh lam pukat, meunyoe eungkôt bebe tanyoe jeuet lah pawang ngon aneuk bot tak ju sigoe-goe sapo. Pak keunong-keunong. Tapi di keutika meuneng. Ubé-ubé noe saboh pukat, soe keuneuk sie, soe keuneuk sie. Juléng pawang inan. Nyang meuletakkan air, peuduek ie kupi, boh ie teh, peuduek kue, tamé duek inan, tamu duduk di sana. Selama ie kupi nyan mantong di depan tamu, Ibu, selama air minum atau air putih nyan berada di depan tamu, maka malaikat yang ada di langit pertama senantiasa beristighfar, memohon ampun kepada Allah untuk ureuëng po rumoh yang didatangi tamu itu sendiri. Maka tanyoe meunyoe keudatangan tamu, Ibu, kalau na mudah kupi, boh kupi, bang. Kalau na mudah ie putéh, ie putéh. Kalau takalon agak leumoh biôk, jok bu. Sabab jamé nyang troh beda-beda, layé-layé meunan, nyan peutaba bu ju. Teumon bu peue-peue nyang na. Meunan, ya. Jadi, semakin lama tamu di rumah, semakin lama malaikat beristighfar memohon ampun kepada Allah untuk orang yang didatangi oleh tamu itu sendiri. Maka bèk tapeusak-peusak jamé woe. Nyoe jamé nyang trok u rumoh lôn Teungku, awak gampông lôn. Sabé-sabé jak u rumoh, nyang kiban peutaboh kupi, boh ju. Beungoh ka lheueh ijak ka lheueh kuboh. Teungoh hari datang lagi, cok uroe boh lom. Seupôt boh lom. Meunyoe ka na peuet uroe lagèe nyan, peugah bak jamé, "Ka minah kaka nong keunoe ju." Ata cit ka. Kadang sayang nyan meunoe, ka yo, kaka meunoe. Kadang di rumah nanti, aléh kadang teungoh mupaki ngon awak inong, ie kupi hana, gobnyan meungon ngon lakoe tanyoe, kadang ngon tanyoe eunteuk bisa jép kupi, maka geujak u rumoh tanyoe. Layani. Peue nyang na, peue nyang mudah. Karena peue? Karena kenapa? Di ketika tamu berada di rumah kita, semakin lama tamu berada di rumah kita, semakin lama pula malaikat itu beristighfar, memohon ampun kepada Allah untuk ureuëng po daripada rumah itu sendiri. Apabila tapeugöt khanuri untuk jamé, semakin treb jamé nyan di rumoh tanyoe kakak, selama itu pula malaikat memohon ampun kepada Allah. Makanya coba perhatikan, ketika ureuëng chik-ureuëng chik tanyoe dilée, Bapak Ibu, nonton ban bandum. Di ketika tamu sampai ke rumah atau di hari pesta, membuat pesta, kebanyakan orang tua kita dulu, ureuëng chik tanyoe dilée nyan, geuboh bu jamé nyoe pakai peue nan nyan nyang bulat nyan. Inoe peue nan nyan? Talam. Kalau idéh talam, inoe? Tabak. Pakai tabak. Ya? Kenapa kalau di dulu itu, kalau dilée, kalau ureuëng chik tanyoe nyan meukhanuri pakai tabak boh bu jamé? Boh teumon bu lam tabak. Sekarang kita pakai adat Perancis. Ya kan? Pakon jeuet geuboh pakai tabak? Apakah orang tua kita dulu tak tahu adat Perancis? Peue hana muphom gobnyan nyoe adat-adat lagée nyang tapeugöt jinoe? Muphom. Awai that nek tanyoe bang meurumpok ngon Beulanda ngon tanyoe. Beulanda lagée adat tanyoe. Makan di meja. Kenapa orang tua kita dulu itu membawa pakai nampan atau pakai tabak nyan? Supaya treb. Sebab adab pajoh bu pakai tabak nyoe, ibu bapak, sidroe gohlom lheueh, bandum nyang ka lheueh hanjeuet rhah jaroe. Tutu deh. Maka nyang le-le pajoh bu bék inan. Ilanya gob. Tu jaroe gob. Walaupun na sebahagian sekarang yang sudah boleh, nyang ka lheueh pajoh bu rhah laju, hana masalah. Walaupun demikian, nyang tabak di depan tamu, nyang piréng eungkôt dikeue jamé, tetap tak diturunkan ke dapur dulu, han geupinah ilée. Semakin lama makanan di depan tamu, semakin lama pula malaikat beristighfar, memohon ampun kepada Allah untuk ureuëng po khanuri nyan. Baik khanuri itu berupa nasi, air, dan lain sebagainya. Nyoe makai, ibu bapak, ya. Kalau na jamé jak u rumoh tanyoe, layanilah sebaik mungkin. Layani sebaik mungkin. Nyang keudua, fadilah tanyoe teurimong jamé. Apabila kita, ya, menyembelih hewan, kemudian kita sediakan hewan sembelihan itu, kita masak, kita goreng, kemudian kita sediakan untuk para tamu undangan yang datang atau tamu yang datang ke rumah kita, maka peue mantong nyang tasie nyoe, ibu bapak, akan menjadi fidaan, fidyatan, tebusan bagi kita ketika sampai di neraka Allah nanti, tepatnya di hari kiamat. Ya, ya. Umpama tasie manok, tasie iték, hana sie eungkot. Nyang eungkot hana payah sie. Pakon eungkot hana payah sie, Teungku? Logika mantong, bang, karena eungkot hana takue. Sabab nyang tasie takue, kon iku. Eungkot hana payah sie. Yang kedua, alasannya kenapa eungkot hana payah sie, bina li takhfif, untuk keringanan hukum. Kalaulah seandainya syariat kita, bang, mewajibkan sie eungkot, maknanya eungkot sigohlom maté bu ka wajéb tasie. Meunyoe gohlom tasie maté dikira bangkai, sungguh meukarat tanyoe ureuëng meulaôt. Roh lam pukat, meunyoe eungkot bebe tanyoe jeuet lah pawang ngon aneuk bot tak ju sigoe-goe sapo. Bak keunong-keunong. Tapi di keutika meuneng, ubé-ubé noe saboh pukat, soe keuneuk sie, soe keuneuk sie. Juleng pawang inan. Gadôh akai awak bot. Hana bisa. Tak bisa. Makanya ikan boleh, hana payah sie. Hana pakai sie. Haleue tapajoh, maté. Lagèe nyoe, hai, lagèe nyoe. Geutanyoe tajak u blang. Inoe na blang? Nah, kon lam lueng blang nyan. Kon na lueng jih binéh blang nyan. Anyot eungkot umpama saboh ka maté. Peue eungkot-eungkot deh. Kon uleue eungkot. Anyot eungkot ka maté. Boleh diambil. Cium baunya. Kalau sudah berubah bau bangkai, itu dikira bangkai. Kalau mantong bèe hanyi, Teungku, kiban nyan pih cit bèe jih. Adak udép dah cit hanyi eungkot. Nyan puwoe tagun ju. Tagun. Keubiasaannya kakak abang, geutanyoe meunyoe tateumé eungkot maté lam lueng, di dalam lueng, luwat tapajoh, ka nyan kan? Luwat tapajoh. Ha ék tapajoh luwat tanyoe. Luwih, luwat. Pakon luwat tanyoe, bang? Ata pre. Geutanyoe seubeutôi tapeuhaloh-haloh ak tanyoe. Ata pre, luwat. Nyang tabloe lam raga nyan udép. Maté cit, pakon ék bloe. Kon nyoe tapeuhaloh-haloh kon silap tanyoe. Ata pre ha ék, ata bloe ék. Mako ak ah. Nyoe keu haloh-haloh. Pokok jih nyoe huköm lé jeuet pajoh. Dah lah ya. Nyoe hana sie eungkot. Manok, iték, kaméng. Nyoe lagèe tamu datang ke sini tadi, na pajoh gulèe kaméng. Apapun yang kita sembelih, kemudian kita sediakan untuk para tamu, maka apa yang kita sembelih itu akan menjadi fidaan, tebusan ketika sampai kita ke neraka Allah nantinya. Nyoe umpama kakak, umpama bang malam nyoe. Tanyoe singoh di akhirat tamong dalam nuraka. Umpama nyoe, nyoe umpama. Talakèe bèk. Meunyoe ka oi nan teumpat ho tajak. Cit ka jatah tanyoe keunan. Masuk kita ke neraka Allah. Meunan trok keunan lam nuraka Allah, Allah sudah ada pengawalnya di sana. Teungoh adeueb-adeueb tanyoe malaikat tampa-tampa tanyoe watèe nyan. Ayo, teungoh geuadeueb-adeueb tanyoe lé malaikat. Kebetulan ibu bapak kita pernah melayani tamu ketika kita masih hidup di dunia dulu. Pernah tasie manok-manok putéh nyan meusaboh, manok ras meusaboh. Nyoe manok ras nyoe ibu bapak akan menjadi fidaan bagi kita nanti ketika sampai ke neraka Allah. Nyoe keuh nyoe nyang tukang bantah malaikat singoh watèe geupoh tanyoe. Malaikat kheun lé manok, "Peue bèk poh jih? Pakon bèk poh? Dia pernah meukanuri dilèe watèe di gampông, lôn disie, kemudian lôn geusie, kemudian digoreng, diberikan kepada tamu. Janji Rasulullah malaikat, saya akan menjadi fidaan tebusan bagi dia ketika dia sampai ke tempat yang penuh dengan huru-hara ini." Nyoe ibu bapak dan bandum. Dah ya, maka jih nyoe meunyoe na tamu datang u rumoh tanyoe, layanilah semampu kita untuk membelikan air minum, memberikan makanan apa adanya. Abang, bapak, ibu, dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita ke persoalan dasar. Nabi ketika itu didatangi oleh empat tamu istimewa. Yang pertama sampai, malaikat Jibril alaihissalam. "Salamu alaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam, Jibril." "Nyoe meunoe, ya Rasulullah, tolong sampaikan kepada umatmu, wahai Muhammad, dengan sebab kedatangan kami ke sini. Nyoe kamoe trok keunoe, ya Rasulullah, bahwa lôn pribadi lé, laén awak nyoe lé, lôn pribadi, katakan kepada umatmu, barang siapa dari umatmu yang mau bersalawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, dia dawamkan salawat itu 10 kali sehari semalam, maka saya Muhammad Jibril akan membantunya ketika dia sampai di titian siratal mustaqim." Nyoe ibu kakak dan bandum, ya. 10 goe tatem seulaweuet siuroe simalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 10 kali. Kalau lheueh seumayang dua goe, limong goe seumayang 10 goe. Setiap hari kita lakukan. Bila teuingat tapeubuet, kita dawamkan, maka malaikat Jibril nanti yang akan menanti kita di titian siratal mustaqim. Titian siratal mustaqim nyoe, ibu, pemisah antara surga dan neraka. Itu jarak tempuh nanti, jarak tempuh nanti untuk kita melewati siratal mustaqim, satu riwayat dikatakan 3000 tahun perjalanan. Iji jumatan nyoe, ibu, kon lagée jumatan tanyoe inoe. Matanya meunoe, bang. Mendatar, menurun. Datar, turun. Meunan jumatan. Naik 1000 tahun, datar 1000 tahun, menurun 1000 tahun. Sementara besar jembatan itu, bang, lebih kecil daripada rambut terbelah tujuh. Tajamnya lebih tajam daripada mata pedang. Kalau bak adat kakak han leupah tanyoe. Bék tapeugah bé ôk teuplah tujoh, bé aspal nyan, bé jalan aspal. 3000 tahun kita di sana, kira-kira ék leupah? Balieng tanyoe. Mupuseng tumét ukeue. 3000 tahun yang mesti kita lewati. Makanya singoh kakak ibu-ibu ya, meunyoe teukeudi umpama jih tanyoe trok bak binéh jumatan nyan, han deuh takalon jumatan nyan. Han deuh takalon. Bék lé geugeu hong gaki. Bék lé tapi-tapi hong gaki. Hana peue tanyong-tanyong lé. "Makcik, pat jumatan na?" Hana peue tanyong lé lagée nyan. "Makcik, deuh jumatan na, makcik?" "Hana." "Jak ngon lôn." Grob ju. Cit ka jatah atau nuraka, ya. 3000 tahun. Nyoe ibu bapak dan bandum. Namun, di ketika seseorang nantinya ibu bapak mau berselawat kepada Rasulullah, inoe keuh malaikat Jibril menanti. "Wahai hamba Allah," "Na lôn tuan malaikat." "Dari mana engkau?" "Lôn dari gampông pulan." "Na meuseulaweuet ureuëng keu Rasulullah?" "Na." "Berapa kali?" "Na lôn pokok lôn meuseulaweuet 10 goe siuroe simalam lôn dawamkan, watée nyang ka lôn teupeue lôn dawamkan selama sampai saya akhir hayat saya." Ayo, dibawa oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril nyoe ibu bapak, kalau perjalanan 3000 tahun itu, sigoe kipah sayeuep. Malaikat Jibril nyoe mempunyai sayup 600 sayap. Kanan, kiri, 600 sayap. Ya? Sigoe geukipah, meunyoe taseutôt teumpat geutron malaikat Jibril, han sép umu tanyoe bang, 3000 tahun baru sampai kita ke sana. Makanya kalau geubantu lé malaikat Jibril, sap geukipah, ka trok keudeh. Balek lom. Wéh lom, soe nyang na seulaweuet. Namun, ini ada amalan, nyoe khusus bagi inong-inong. Hana si nyang agam, nyoe hana roh tanyoe bang nyang agam. Nyoe untuk amalan tanyoe untuk malam nyoe kakak. Nabi pernah mengingatkan Fatimah. "Fatimah," "Na lôn tuan ya Rasulullah." "Maukah kau kuajarkan beberapa amalan yang mudah engkau melakukannya, namun besar manfaatnya bagimu?" "Lôn tem ya Rasulullah." "Tem tapeubuet?" "Insya Allah ya Rasulullah." Ah, coba deungoe nyan untuk amalan kakak-kakak ilée. Mudah kakak. Ya. Yang pertama, Fatimah, amalan yang dapat membuat kamu melintasi siratal mustaqim nanti sebagaimana kilat menyambar. Pertama, Fatimah, beutatem peubuet taboh minyeuk ôk lakoe gata Fatimah. Meminyaki rambut suami kita. Nyoe kakak-kakak lôn tuan, boh minyeuk ôk lakoe tanyoe. Peue-peue nyang na mudah, na bris, boh bris. Na orang aring, orang aring ju. Hana sapeue na, minyeuk masak ju. Boh ju. Cuman untuk meminyaki. Seubeutôi jih kon bak meuminyaki nyoe, peucit rasa kasih sayang seorang istri terhadap suami ketika itu. Boh minyeuk ôk. Nyoe bapak-bapak lôn tuan ban bandum, meunyoe geutem boh minyeuk ôk tanyoe lé lakoe lé inong tanyoe, bèk meuayang tanyoe. Teun dong, pura-pura na teupeue. Bèk kém-kém. Sabab untuk peuphon nyoe agak payah, keucuali nyang muda-muda nyang ban-ban meukawen. Tanyoe nyang ka peuet aneuk, tapeuphon boh minyeuk ôk lakoe, ék tateujeuet. Na yuk. Boh minyeuk ôk. Blek-blek keu mata di tanyoe, tateujeuet boh, ah? Han tateujeuet malèe sabab pakon hantom. Kamoe teungku malèe, kamoe boh kiban teungku, ah, preh lakoe tanyoe teungeut. Lam teungeut abu ju nyoe, ju nyoe. Lagèe nyan. Tanyoe bapak meunyoe item inong boh minyeuk ôk tanyoe, bèk tam-tam, teun ju geuh nyan. Meunyoe teukeudi, hana ôk lakoe lôn teungku kiban, bèk boh. Kiban hana ôk, kita boh. Geuh nyan, ya. Boh minyeuk ôk lakoe. Tanyoe bèk muayang. Sebab kebiasaan seorang suami nyoe tem tak muayang ngon inong. Apabila dipeubuet, geupeubuet saboh-saboh buet oleh perempuan nyang hantom dipeubuet nangka nyoe, terbiasa kita seorang suami nyoe muayang. Contoh, jok keu contoh. Inong tanyoe kadang na jak majelis taklim. Di ketika teungku peumateri majelis taklim geukheun meunoe, "Ibu-ibu ban bandum, dosa kita yang paling banyak ialah dosa dengan orang yang terdekat dengan kita. Bila kita seorang anak, dosa kita yang paling banyak adalah dengan orang tua kita sendiri. Apabila kita seorang istri, desya yang paling le tanyoe nyan keuh ngon lakoe ngon." Kamoe teungku malèe, kamoe boh kiban teungku, ah, preh lakoe tanyoe teungeut. Lam teungeut abu ju nyoe, ju nyoe. Lagèe nyan. Tanyoe bapak meunyoe item inong boh minyeuk ôk tanyoe, bèk tam-tam, teun ju geuh nyan. Meunyoe teukeudi, hana ôk lakoe lôn teungku kiban, bèk boh. Kiban hana ôk, kita boh. Geuh nyan, ya. Boh minyeuk ôk lakoe. Tanyoe bèk muayang. Sebab kebiasaan seorang suami nyoe tem tak muayang ngon inong. Apabila dipeubuet, geupeubuet saboh-saboh buet oleh perempuan nyang hantom dipeubuet nangka nyoe, terbiasa kita seorang suami nyoe muayang. Contoh, jok keu contoh. Inong tanyoe kadang na jak majelis taklim. Di ketika teungku peumateri majelis taklim geukheun meunoe, "Ibu-ibu ban bandum, dosa kita yang paling banyak ialah dosa dengan orang yang terdekat dengan kita. Bila kita seorang anak, dosa kita yang paling banyak adalah dengan orang tua kita sendiri. Apabila kita seorang istri, desya yang paling le tanyoe nyan keuh ngon lakoe ngon suami kita sendiri." Tanyoe teuingat tanyoe kakak, "Ya Allah, ya Tuhanku, beutôi lagèe geupeugah lé teungku nyoe. Malam baroe lé kuteunak sigoe, seupôt nyan lagèe nyan cit. Nyoe reuncana woe inoe sigoe teuk. Nyoe pakri untông lôn, ya Allah. Mohon ampôn lôn bak lakoe lôn. Meunyoe lôn preh uroe raya sithon dua goe lôn takot hana trok umu lôn bak uroe raya. Jinoe kiban cit, nyoe lôn cok keusimpulan. Tiep hari Jumat, saya tetap meminta maaf kepada suami saya." Nyang lagak lakèe meu'ah bak lakoe nyoe, ibu bapak, ya. Nyoe terutama ibu-ibu, sigoe Jumat sigoe, nyang lagak. Tiep uroe hana gèt cit, meunyèk-nyèk dak nani. Woe nyan meu'ah nyan lôn mang. Ngoe bunga meu'ah nyan lôn mang. Meu'ah nyan lôn ayah hai, meu'ah nyan lôn ayah hai. Meunyoe lagèe nyoe sabe-sabe kon ilap mata nyoe lakoe. Meunyèk-nyèk dak. Nyang lagak, nyang lagak ya, nyang pas yaitu sigoe Jumat sigoe. Tunggu suami kita pulang dari masjid. Meunyoe na ijak seumeujid. Sebab na cit seubahagian lakoe meunyoe ka trok uroe Jumat ilampôh jih. Hai tem jak seumeujid. Gob baca khutubah bak masjid. Iji duek keu ilampôh bui jeungeuk keu lam tamah. Ngoh ikheun lé bui, na salah ikheun ngoh adék bui. Ngoh ko adék mak, kalau bahasa kamoe deh, ngoh adék mak. Goh lé bui. Nyoe keu nyoe. Na seubahagian lakoe nyang teungku kan jak Jumaat. Watèe woe tanyoe bak Jumaat, ka na inong tanyoe. Meunyoe nangka nyoe tanyoe tawoe Jumaat musala lagèe nyoe tapeuduek, nyoe lagèe nyoe musala, tabuka pintoe tatamong lam rumoh, inong tanyoe teuéh keu lagèe guni padé nan. Biasanya na kejadian yang biasa terjadi begini. Teungeut inan di ruang, apa namanya? Di ruang tamu. Nyoe Jumaat nyoe singoh umpama atau singoh beungoh geupeumulai. Lagèe nyan tabuka pintoe, tatulak pintoe. "Assalamualaikum." Ka na inong tanyoe di likot pintoe cit teungoh geupreh tanyoe woe. "Waalaikumsalam," kheun di. Meu'ah desya lôn ayah hai. Meunyoe item peubuet lagée nyoe, nyoe bapak pantang tamuayang. Bék muayang. Cok ju ilée. Assalamualaikum, kumsalam, peumeu'ah desya lôn, peumeu'ah desya lôn ayah hai. Cok ju ilée. Bék enteuk. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Ah, peue hom? Kupi lôn ka lheueh kaboh. Enteuk kupi cok ju nyoe ilée. Sabab untuk pupon nyoe, untuk pupon nyoe payah. Nyoe meunyoe tamuayang tang nyoe maté mak nyang hai tem lé teungoh. Cok ju ilée. Peumeu'ah desya lôn ayah hai, ka peumeu'ah cit desya lôn, hantom nangka nyoe kah lagée nyoe pakon keu meumaté kah? Hana, meu'ah desya lôn, ka jeuet ka jak boh kupi lôn. Nyan noe jih. Nyan ibu-ibu jeuet lagée nyoe ibu. Sabab nyang paleng le desya tanyoe ibu, jinoe memang oh hana masalah ya. Sebab neraka belum pernah sampai kita ke sana. Ke alam barzakh belum pernah kita masuk ke sana. Tanyoe hana meunyum, kon hana patéh, han tapatéh na azeub lam nuraka, kon han tapatéh na azeub lam kubu, tapi peucit han tatakot. Kon nyan tanyoe, kon han tapatéh, han tatakot. Meukuboh i babah teungku, mubusa i babah teungku, ya. Bak geupeugah, nyoe ibu-ibu lam kubu lagée nyoe azeub, nyoe bapak-bapak lam kubu lagée nyoe azeub. Tanyoe kon han tapatéh, han tatakot. Pakon han tatakot? Kareuna hantom takalon. Pakon hantom takalon? Kareuna tanyoe hantom tatamong lom lam kubu. Ureuëng nyang ka tamong-tamong pih hana iteubiet lé teuma. Padahai kon jeuet iteubiet awak ameudua lhée droe. Jak peuingat tanyoe lam donya. Oh, hana bisa uroe, teubiet malam. Poh-poh 12 jak geutok pintoe rata-rata rumoh. Assalamualaikum. Nyan. Tajeungeuk rot tingkap, Allah mak, arwah mak cik ka trok. Arwah po nyoe ka trok. Tabuka pintoe, ôk meusineuk hana lé, mata ka abéh putéh, lidah ka panyang, kheun bak tanyoe watée nyan, "Bék kabuka ulée ka, po ka lheueh po rasa. Bék kalawan-lawan lakoe ka, ka lidah ka kalon lidah po, ka ék lôn." Nyoe rasa lôn meunyoe item lagée nyoe aman gampông. Nyang pancuri peuingat malée pancuri. Trok u rumoh pancuri hana jaroe meusiblah, "Bék bang karat lé bang. Bang kalon ata lôn bang." Meunyoe item keu lagée nyoe bang, rasa lôn bang kakak, keudée hana payah gunci tanyoe. Ban ikeuneuk cok lé pancuri teuingat ju Allah trok maruah nyawa jih teuk malam hana jeulaih. Nyoe mah hai tem teubiet, ma untông cit hai tem teubiet. Nyoe keuh nyoe jeuet keu cobaan bagi tanyoe. Ngon iéleumé keu tanyoe takot keu alam barzakh, ha, azeub kubu nyan. Maka inyoe ibu, ya kan? Lam nuraka, jinoe oh, dosa kita dengan suami. Bukon makna jih tanyoe lakoe hana meudesya ngon ureuëng inong, bang. Bukan maknanya kita seorang pemimpin, kita tak punya dosa dengan mereka. Tanyoe na cit desya bak inong tanyoe. Perempuan juga mempunyai dosa terhadap suaminya. Nyoe ingat oh, di ketika inong lakée amphon, talakée amphon desya tanyoe sigoe. Betapa banyak kita berbohong kepada istri kita. Padit le tanyoe takhianati inong tanyoe tanpa sepengetahuan dia. Peumeu'ah desya lôn ayah hai, ka peumeu'ah cit desya lôn. Geuh nyan. Maka inyoe meunyoe item lagée nyoe, bék muayang. Tawoe bak persoalan dasar tanyoe bunoe toh, yaitu boh minyeuk ôk lakoe. Nyoe meunyoe mulai singoh beungoh item boh minyeuk ôk tanyoe, a teun ju, teun ju, teun ju. Atau peutaba droe ju, mak ih, jadeh teuboh minyeuk ôk nyoe. Seuleusoe minyeuk ôk, minyeuk nyang na-na aju. Teun ju lagée nyoe. Ibu, bu, salah saboh fadilah mau meminyaki rambut suami, yaitu di ketika sampai di titian siratal mustaqim, sebagaimana kilat menyambar kita melintasinya nanti. Geuh nyan. Dah ya? Nyang keudua, tatem bot ôk putéh nyang jeuet keu peunyakét bak lakoe. Ingat boh, bot ôk putéh han jeuet, tapi na ôk putéh nyang tabot nyang gata nyan. Jih na gata ya. Kalon bak kaca, kalon keu indah lakoe bak kaca. Bék peudiyeu, bot ju tanyoe. Nyoe nyang putéh sineuk-neuk. Nyang putéh mandum bék. Hana iteungeut malam. Bék lakoe tanyoe nyang ôk putéh, keunoe, keunoe, keunoe. Hu, hu, lé tatari. Bék. Jih bot uban kita itu, bang, adalah sebagai pengingat daripada Allah untuk kita. Tanyoe nyang ka putéh ôk, bang, han geubi bot ôk putéh tanyoe nyan keucuali ôk nyang meupeunyakét, nyang membuat kita sakit kepala dan membuat gatal kepala kita, nyan mantong nyang cabot, sineuk dua neuk nyan. Cuman nyang laén bék tabot, sabab ôk putéh nyoe, bang, adalah tanda pengingat daripada Allah untuk kita. Teutalôh bak kaca, "Ya Allah, ka tuha lôn, ya Allah," sehingga kita bisa sadar nantinya. Dan ôk putéh nyoe meucahaya jih kalon dari langét. Ma putéh, oh, keu meucahaya. Putéh. Ya, ya. Ka, tawoe bak sot tanyoe bunoe, yaitu kedatangan tamu yang pertama, malaikat Jibril akan membantu kita ketika sampai di Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim, jembatan pemisah antara surga dan neraka. Semuanya kita, ibu bapak, dan tuan bandum, akan nanti sampai ke Siratal Mustaqim, terkecuali orang-orang yang di mana mereka diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagée ureuëng maté syahid. Orang yang mati syahid, orang yang kaya dermawan, kemudian orang yang haji mabrur, dan seterusnya, ulama yang beramal dengan ulama, dengan ilmunya, maka empat orang manusia istimewa ini tak melihat di mana Siratal Mustaqim. Nyoe peuet. Bahkan di pintu surga singoh ibu bapak nyang peuet nyoe meuawai-awai tamong surga. Geukeuneuk meuawai-awai tamong surga. Peugah lé maté syahid, lôn ilée. Peugah lé ureuëng kaya, hanjeuet, lôn ilée. Peugah watée nyan lé ureuëng nyang haji mabrur, "Oh, nggak bisa kalian, saya yang lebih dulu." Ulama ketika itu diam, tak menyahut apa-apa. Peugah lé maté syahid, "Awak nyoe bisa haji mabrur karena lôn berjuang dulu. Saya berjuang membela agama Allah, aman kalian di jalan hingga bisa kalian menunaikan ibadah haji yang mabrur. Gata ureuëng kaya, gata bisa mengumpulkan harta kalian karena negeri ini aman. Aman, sebab aman itu kami yang berjuang dulu mempertahankannya. Berpisah kami dengan keluarga, berpisah kami dengan anak-anak kami untuk mempertahankan agama." Maka jih geukheun lé Nabi, geukheun lé Nabi tanyoe bahwa saya yang mati syahid lebih dulu masuk surga dibandingkan kalian. Haji mabrur pih haden dalu. Lôn ilée. Kheun lé ureuëng kaya, "Bék, lôn ilée." Akhirnya malaikat Jibril sampai ketika itu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kheun lé awak nyoe teungoh dakwah, kon dakwah meuawai-awai. Jadi, "Engkau amalanmu apa?" "Saya mati syahid, malaikat." "Engkau?" "Haji mabrur." "Orang kaya dermawan, malaikat Izrail, malaikat Jibril." Jadi, nyoe keuh nyoe kamoe teungoh meumasalah ho, peugah lé ureuëng maté syahid, lé si nyan nyang maté syahid, peugah beuawai jih lé, kemudian kamoe, kamoe beuawai kamoe, nyang haji mabrur peugah beuawai jih gobnyan. Mantong nyang awai nyoe. Maté syahid? Na lôn tuan. Apa yang membuat dan dari mana engkau itu tahu bahwa engkau lebih dulu masuk surga? Apa amalanmu yang besar sekali? Lôn malaikat Jibril, lôn maté syahid, memperjuangkan agama Allah, lôn berperang di hadapan musuh Allah. Lôn tak bak takue, lôn timbak inoe, lôn timbak idéh. Betapa banyak aku membunuh musuh-musuh Allah ketika itu. Hingga akhirnya saya pun ikut tertembak, meninggal dunia. Maka ureuëng yang maté syahid lebih dulu masuk surga dibandingkan orang yang lain. Kheun lé malaikat Jibril, "Soe kheun? Soe kheun bak gata bahwa ureuëng maté syahid leubeh dilée tamong syeuruga? Soe kheun?" "Ulama tukang kheun, wahai Jibril." Meunyoe ulama tukang kheun, beuawai ma gata ilée ngon ulama? Kan lôn nyang kheun lagée nyan, meunyoe lagée nyan berarti oh keu. Lôn geukheun lé ulama nyan awai ureuëng maté syahid. Nyang keu kalau awai ureuëng maté syahid, ulama sedang yang mengatakan, beuawai gata ngon ulama tamong. Ék na adab rasai? Lôn kon lagée nyan dah, kon meunyoe hanjeuet ka keu hanjeuet peue teuma. Ah, ulama, ulama keu. Orang kaya, saya juga demikian ya Jibril. Saya orang kaya dermawan. Allah memberikan saya harta. Dulu saya infakkan harta saya untuk pesantren. Saya berikan harta saya itu untuk masjid, untuk memfasilitasi pelajaran-pelajaran yang tempat-tempat belajar agama. Maka geupeugah oleh ulama, saya lebih dulu masuk surga. Soe peugah? Ulama. Meunyoe ulama tukang peugah, kon nyang keu ulama ilée. Ha, ulama ilée. Haji mabrur? Geunyoe Jibril, ulama jih tukang kheun. Haji, ulama, kaulah yang lebih berhak dulu, wahai hamba Allah, untuk duduk di surga. Namun peue kheun lé ulama watée nyan? Wahai malaikat Allah, Malée that lôn, inoe keu ibu bapak ya. Kalau dia seorang ulama dan benar-benar ulama, bang, tidak memprioritaskan dirinya untuk tampil ke depan, tidak, lebih mementingkan orang lain. Inilah ciri-ciri seorang ulama. Bukon di dunia mantong, bukon di akhirat mantong, bahkan di dunia, bukon di dunia, bahkan di akhirat nanti. Ulama itu selalu mengalah. Orang yang alim dan yang mengerti tentang ilmunya itu, dia selalu mengalah. Hana ha haju. Nyang pokok beutôi tanyoe han. Geukheun lé ulama watée nyan, "Wahai Jibril, saya dikatakan ulama. Saya menjadi pemimpin pimpinan pondok pesantren, wahai malaikat Jibril, karena ada bantuan orang kaya yang dermawan. Dia yang memfasilitasi pesantren lôn. Nyang tukang jok, gobnyan tukang jok gaji-gaji dewan guru di pesantren ulôn. Dia yang membangun balai-balai tempat pengajian di pesantren lôn. Yang akhirnya saya mendapatkan murid banyak. Kemudian saya dipanggil sebagai abu atau ulama. Maka, sangat tidak sopan rasanya kalau saya lebih dulu masuk surga dibandingkan dengan orang kaya yang dermawan." Ternyata ibu bapak bak watée nyan, tanyoe nyang ka geufasilitasi harta oleh Allah, bila dermawan, maka kemungkinan besar kita yang orang kaya itu lebih dulu masuk surga dibandingkan dengan orang yang lain. Bapak-bapak, ibu lôn ban bandum, nyoe nyang hana kalon siratal mustaqim itulah empat. Nyoe nyang na ya. Haji mabrur, mati syahid, orang kaya dermawan, dan ulama. Meunan. Nyang na ya. Haji mabrur, mati syahid, orang kaya dermawan, dan ulama. Meunan. Abang, bapak, ibu lôn ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, orang yang nanti berselawat 10 goe siuroe simalam ke Rasulullah, malaikat Jibril yang akan membantu. Sudah malaikat Jibril. Kemudian geutanyong lé Nabi tanyoe bak Mikail. "Mikail, na lôn tuan ya Muhammad. Engkau apa ya Mikail yang akan kau berikan kepada umatku apabila umatku ada yang mau berselawat kepadaku 10 kali sehari semalam?" Geukheun lé malaikat Mikail, "Mikail, lôn sebagai malaikat Mikail, apabila na umat gata, wahai Muhammad, yang berselawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, maka saya nanti yang akan memberikan kepadanya gayung sumur atau kolam Al-Kausar. Dengan tangan saya sendiri yang akan memberikan gayung itu ke tangan mereka." Nyoe duek bang kakak, geupeumulia tanyoe lé Allah ngon meuseulaweuet keu Rasulullah. Apalagi nyoe buleuen Mulod tinggai dua uroe tinggai hana salah ulôn tuan. Musti jih, ya, tanyoe meuseulaweuet nyoe hana musti bak buleuen Maulid. Bak buleuen-buleuen laén cubalah utamakan berselawat. Dua goe mantong lheueh seumayang. Dimuliakan kita. Beungat-ingat tanyoe bang. Bék keutelak tateubiet idéh singoh. Meubiet hék dak inong tanyoe geupreh. Seumayang tanyoe. Jak majeulis taklim tanyoe. Bék singoh preh-preh meurubée-rubée thon mada tateubiet. Seumayang tanyoe. Bak nyoe, kalau inong tamong syeuruga hana ngon idéh singoh. Tapi kalau inong tamong nuraka, agam tamong syeuruga, kiban teungku, tanyoe na geulantoe awak singoh bidadari. Nyan teuma leubeh tanyoe. Awaknyan geudong keu bak pintoe pat, keu bang lôn kadang pat, keu bang lôn kadang geuh nyan. Geuh nyan singoh. Tapi kalon mangat, buet awaknyoe, dah, bu mangat. Bidadari, na sujép i, tinggai lakée. Na payah cok, han? Na payah cong bak man, pudeh tanyoe, han? Tinggai peugah, "Ri, kakak haus." I peuleuncok ka, i susu, i madu, peu i putéh. Lam ujong i putéh ku jép, i putéh nyoe kacok. Ka biasa lôn jép i putéh. I putéh cok. Nak su manoe tanyoe. Oh, manoe idéh peue? Na mandi susu, na mandi madu. Oh, ya Allah, ya Karim. Na ureuëng di lam ujong ngon manoe susu. Ureuëng paleng kaya di gampông tanyoe, na item manoe ngon susu. Hana buet laén manoe ngon susu. Nyang model-model tanyoe bang, jangan tamanoe ngon susu, nyang lileh bak pluek tatarek balek. Kan lagée nyan tanyoe. Ci peurati, bék tamanoe ngon susu. Nyan duek aloh ayak tanyoe. Teungoh taboh susu lakoe tanyoe kupi susu. Srak tatarek. Tak tapeuduek. Ya kan? Tacawo ju, nyoe lileh ju. Sidom ikalon keu darui baru. Keu lé mak ai bak aneuk sidom, ka hantom ka jieb ah. Mak si umu udeb, mak lego baru mak jieb ah. Pudih hati tanyoe, umami. Mak nyang putéh dua go, nyang coklat sigo mak jieb ngon nyan ah. Nyang putéh umami jieb. Eunteuk ka ijak jih, taék tanyoe keunan ka jih kah ilée. Jih tanyoe cawo ju. Sidom keunan keu maté. Abéh tacawo, deuh takalon lilée. Ha, ha. Abéh. Keu lé aneuk sidom hana lé, mak, ka icilét, mak. Nyan duek alu ayak tanyoe. Tanyoe cit ka lagée nyan, bang. Peue salah itateupeue hana biôh keu aneuk miet ah. Itanyoe bék susu batuk taut. Beu-beu até nyoe. Mata tanyoe pun beu-beu. Dah ya? Itu. Jadi kan, sampailah bidadari ketika itu. Apa bidadari malaikat Jibril bak Nabi Musa? "Musa, na lôn tuan Jibril. Allah titip salam kepadamu, ya Rasulullah." Gét Jibril. "Alhamdulillah, Jibril." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Kiban han bangga lôn, Jibril. Sekian puluh tahun lôn mencanangkan agama Allah, ternyata masih ada hamba Allah, umat lôn nyang tem ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Bangga lôn, rayeuk that pahala geujok lé Allah keu hamba, keu umat lôn nyan." Kheun lé Allah Taala, kheun lé malaikat Jibril, "Musa, 70 tahun umatmu beribadah belum seberapa dibandingkan dengan satu umat yang beribadah di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Mereka mau salat Jumat dua rakaat, pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan pahala umatmu yang 70 tahun telah beribadah dan berzikir kepada Allah itu." Seungab Nabi Musa. Sampai Nabi Musa geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ka ujeuen." Ha. Tu aju. Bagah itu, bagah tu. Man dah peugah tak bék paki. Awak nyoe meunyoe hana teumpat lé tu, woe ju. Ya, nyang itu. Ka nasib tanyoe. Ayo. "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah." Hanjeuet Jibril. Hanjeuet Musa, nyang khusus untuk umat Muhammad. "Kalau tidak, ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad." Lheueh keu Nabi lakée idin jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat, tiep uroe talakée teubiet. Jumaat han tatem jak. Betapa banyak kita inoe seumayang Jumaat tanyoe duek bak warong inan, tôb keudè biôh mantong, nyang bak keudè han tajak. Oh ya Allah ya Karim. Na nyang mantong lam blang, na nyang mantong lam lampôh tanyoe. Igob khutubah inan lam lampôh, tarek keu rukok, bui jeungeuk keu dalam tamah. Na salah ikheun ngoh deh bui. Cut ngoh, cut ngoh ka adék mak ah. Ngoh ikheun deh bui sigoe-goe. Lagèe nyan. Makanya ibu-ibu lôn tuan ban bandum, bila ada suami kalian tak mau datang salat jamaah Jumat, peugah. Meunyoe teungeut, peugah. Ayah jak bak Jumaat. Jumaat likot hana, Jumaat likot jih nyan hana, Jumaat likot jih nyan pih hana, nyoe Jumaat nyoe hana. Tanyoe ka tuha. Woe teuk maté, jak Jumaat. Peugah lagèe nyan. Keu nyan, hai, unyak, meunyoe leumoh nak manat lôn ikheun kan, leumoh nak manat lôn, hai, unyak, lôn jak intat. Cok seumpom lam grek jak intat ju keunoe. Keunte dah. Tapi cara yue kamoe nyoe, kamoe, meunyoe awak nyoe yue, bèk beungèh-beungèh. Kamoe pantang kamoe ah. Bèk beungèh-beungèh, slow-slow nyoe cara yue. Tapi meunyoe beungèh-beungèh awak nyoe yue, abéh awak nyoe. Beurah, ka tuha, nam malèe, meu'at aja. Jong gada kuda. Tek uk-uk, jeumaat hana. Nyang ka beudôh ha, jeumaat mak kah. Jak kah? Kata ayo tak jeumaat kah, jak kah? Bèk lagèe nyan cara kalian. Kami cara baik-baik, cara gèt-gèt. Kalau cara lemah lembut kalian menasihati kami, teuadé kamoe. Cit ka lagèe nyan kamoe agam. Betapa banyak suami itu yang sadar dengan sebab mendengarkan ucapan daripada istrinya. Sebab ureueng sadar nyoe bang beda-beda jih. Na nyang sadar ureueng nyoe jih deungon majlis taklim. Na sadar ngon deungoe dakwah, na sadar ngon sabab kalon ureueng mupok bak jalan, na sadar kadang enteuk ngon sabab na naseuhat bak jambo kupi, na sadar ureueng nyoe kadang-kadang ngon naseuhat daripada seorang istri, na naseuhat ngon keuadaan hari-hari. Hana teuntèe tanyoe batin nyoe, ôk sama itam, tapi keadaan batin kita itu berbeda. Makanya jih macam-macam cara sadar ureueng. Na nyang sadar huköm meusti dakwah deungon keras, han tateunak hai patéh. Na nyang nyan, na nyang meusti seulon dong. Na nyang meusti salam-salam wayang dong. Lagèe nyan. Maka, teuingat lôn tuan, ada satu cerita yang jeuet nyoe supaya tanyoe nyoe jangan menjadi bangga hati. Ya, tanyoe nyang mampu mensadarkan orang lain jangan bangga hati. Sebab ureueng nyoe hana saban mandum. Teuingat lôn tuan ada saboh cerita. Cerita karikatur tapeugah jua. Jadi, tiga angin sedang berdiri di satu posisi. Na lhèe boh angén. Lhèe boh angén. Angén ban lhèe, tapi lhèe boh angén. Nama tu ikan nyan? Angén sepoi-sepoi, angén badé, angén putéh beuliung. Putéh beuliung, nyang putéh-putéh apa nan nyan? Ha, putéh beuliung. Nyang keu, ka kupeugah nyoe kon nyan, kon nyan cit kupeugah nyoe. Putéh beuliung, ha. Agak silap kau. Jadi, angén sepoi-sepoi aséng. Angén badé ngon angén putéh beuliung meudakwa awaknyan teuga lôn ka. Oh kon, teuga lôn. Ilôn kuteumé weng, anoe-anoe kupeuék. Ikah na anoe cabeueng kayèe kupeutron lôn. Peugah lé badé, tampông rumoh kupeuék ikheun lé angén putéh beuliung. Ikah kapeuék, ilôn kupeuhambo. Abéh. Teungoh meudakwa-dakwa, deuh ikalon lutông, lutông, deuh nyoe lutông. Lutông bahasa Indonesia jih peue lé? Lotong kan? Engkeu lotong keu? Kera. Bukan, kombuk. Ayo, lutông. Bak pucôk u. Kheun lé angén putéh beuliung, nyan lutông. Itu kera, siapa yang mampu menjatuhkan? Peugah lé badé, ilôn 10 minét meutumpôk, ha, u yup. Kheun lé putéh beuliung, oh, ilôn 5 minét teuadé. Ka jeuet kareuna kah 5 minét aci ujoe. Diék laju angén putéh beuliung watèe diputa aju. Lutông bai kalon angén putéh beuliung trok pane iti idong. Imumat watèe nyan bak pucôk u ngongoi kui palét keunan. Imumat. Nah, angén putéh beuliung iputa bak u, lutông makin kong imumat. Makin kong imumat. Akhirnya ibu bapak 5 minit berlalu, saboh-saboh teunapah angén putéh beuliung. Turun ke bawah, tak sanggup. Nah, ujoe kah? Ha, kalon lôn, bu. Lutông ka teuba u, teuba u. Trok badé u. Lutông bai deungoe su badé cit ka peungalaman seb ih. Kon iku nyoe palék babah-babah ikak babah u. Bak pucôk u. Nah, ya. Tiga. Bak u nyang ka jak bak tanoh. Lutông, lutông. 10 menit berlalu, namun lutông tak terjatuh ketika itu. Pada akhirnya, mundur kedua-duanya, aék dah beurot. Ikheun lé angén sepoi-sepoi. Lôn ujoe ilôn jeuet. Meupeukém dek lawak nyoe. Ikah meualèh hai ka balek ka keuneuk peurot nyan. Duek kamoe nyang tiang listrik kamoe bot hai kamoe peurot. Peue lom ka? Saya coba. Ah, cobalah, cobalah. Coba. Yue model melecehkan, menghina. Naiklah ketika itu angén sepoi-sepoi. Meunan trok bak lutông nyang phon ipoh lé sepoi-sepoi bak mata ilèe. Na lhèe goe ipoh lé sepoi-sepoi watèe nyang keunong angén sepoi-sepoi bak mata, layé mata lutông. Layé. Hanya geunyoe je lutông. Peutamong angén sepoi-sepoi dari ureueng ipeuék bak kudok, ipeuék bak ulèe, ipeutron bak idong. Tanpa sadar lutông tertidur. Lagèe nyan teungeut lutông, lheueh jaroe, lheueh iku, lheueh gaki. Uheuh, ikheun lé lutông, peue uheuh ka u yup. Ka u yup, uheuh ka u yup. Itron angén sepoi-sepoi keudeh u barôh. Ya, angén putéh beuliung teuhah keu babah hai. Angén badé peugah putéh beuliung, talu dah nyoe. Tapi bèk tameungaku. Na awak nyoe kalon. Keu lé angén putéh beuliung, keu lé angén sepoi-sepoi. Mungkin di bidang tampông rumoh, oh, awak nyoe tukang balé. Di bidang bak kayèe mungkin awak nyoe tukang buet, tapi di bidang nyan, di bidang nyan, itu bukan pekerjaan kalian, nyoe buet lôn. Makna jih kalau tanyoe tadong bak posisi angén pat inoe, jangan merasa lebih daripada kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Jangan merasa lebih dengan ilmu yang Allah titipkan kepada kita. Na kadang ureueng nyang miet ileumèe geujok lé Allah, tapi mampu menyadarkan ribuan orang adanya. Apabila tanyoe tadong bak posisi lutông nyang kiban Teungku, pelajaran bagi tanyoe Teungku, jangan terlena kita dengan buaian dan sanjungan daripada orang lain. Karena boleh jadi sanjungan yang dia berikan dapat menjatuhkan kita ke bawah yang paling dalam. Hinaan, hinaan, cacian, mungkin kita masih sanggup bertahan. Geuhina tanyoe lé ureueng laén, mungkin mantong bisa tabertahan. Ikheun keu tanyoe, dikhianati tanyoe, mungkin kita masih kuat untuk bertahan. Tapi betapa banyak daripada kita yang tenggelam. Kan droe mandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah, ya. Ayu, Jumaat, ayu jak lakoe Jumaat. Beugét-gét yu cara jak Jumaat. Ha, geuh nyan. Dan lakèe meu'ah bak lakoe jinoe nyang paleng mangat cit uroe Jumaat. Watèe uroe Jumaat hana, nyan keuh lakèe meu'ah. Nyoe padit uroe kon Jumaat. Nyoe uroe nyoe peue? Senin malam nyoe, trép that mantong Jumaat. Jumaat nyoe singoh, preh ju lakoe woe masjid, keu ilat. Preh ju lakoe pintoe nan beukeumah biu. Tanyoe bang, nyoe meunyoe item lakèe meu'ah inong bèk moyang-moyang. Lagèe nyan tabuka pintoe, takheun, "Assalamualaikum." Nangka nyoe meunyoe tawoe Jumaat jih teuadé lagèe guni padi nan. Ikeu TV nan. "Assalamualaikum." Kana jih likot pintoe, "Waalaikumsalam." Umpama, umpama, umpama lagèe nyan. Isunyu jaroe badan nyoe, "Peumeu'ah desya lôn ayah hai." Nyan cok u baga. Bèk moyang. Tanyoe agam kadang-kadang moyang. Alhem peumeu'ah, meu'ah. Kupi kali kaboh. Eunteuk kupi cok ju ilèe. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kah peumeu'ah cit desya lôn, pakon kah uroe nyoe keumeung maté. Eunteuk nangka nyoe ko. Keuneuk puasa bang lakèe meu'ah, lagèe nyan. Meunyoe na jak Jumaat. Meunyoe lakoe lôn na jak Jumaat kiban Teungku, watèe gob ka iwoe seumayang Jumaat, peugoe lakèe meu'ah ju bak jih. Kadang ngon nyan teuk sadar. Gob ka abéh woe Jumaat, lakoe nyoe teungeut, peugoe ju. Ayah hai. Ayah hai. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kon teukeujot dah, ya? Hantom nangka nyoe. Meu'ah peue kah? Ka kuniet ngon até lôn, tanyoe lôn preh tanyoe woe Jumaat. Na tulông meu'ah desya tiep uroe Jumaat, nyoe puasa ka trôh. Mai tanyoe hana tajak, keu inoe ju. Peumeu'ah desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe Jumaat ukeue awai jih ngon teungku khatib trôh. Antu'oh tanyoe, ha. Pandai-pandailah kalian. Insya Allah, banyak istri itu saleh karena suaminya, dan tak sedikit suami menjadi saleh juga karena istrinya. Iya nyan. Jadi meunyoe tanyoe meupaké ngon lakoe, pajan tapeusaleh lakoe. Tanyoe pajan tapeusaleh, salehah inong tanyoe. Tadi peusalah-salah sabe. Salah kah, salah kah, mak kah, ayah kah, nyang nyan buet tanyoe. Ma pajan, pajan, pajan. Nyoe puasa ka trôh, jaga tutur kata kita, jaga emosi kita. Emosi lam buleuen puasa nyoe sama ngon emosi tanyoe jak bak jalan bang pakai kendaraan. Kendaraan tapakai bak jalan bang, emosi kita luar biasa ketika itu. Sama ngon lam puasa singoh. Lam puasa emosi itu memuncak. Apalagi meunyoe hana musém-musém ujeuen. Tanyoe seuuem, pruet deuk, tenggorokan haus, ma han bagah ilap tanyoe. Nyoe tanyoe ibu hék bak dapu. Ilakoe bagah-bagah ma beungéh han ilap tanyoe. Hai, deh tu ujeuen nau. Mana jadeh tu, ma. Mai nyan. Jadi tu. Ya, ya. Itu, itu. Yang pertama, yaitu Jumat itu lebih pahalanya diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad dibandingkan 70 tahun umat Nabi yang lain berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, bulan Ramadan. Bulan Ramadan nyoe ibu bapak dan bandum ialah bulan yang mana geupeuamphon desya tanyoe lé Allah Taala. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, ikhlas karena Allah, tanpa ada unsur paksaan, imanan, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan daripada orang lain, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, Allah ampuni segala dosa yang pernah dia lakukan. Tapi ingat, desya nyang geupeuamphon, desya nyang meukait ngon Allah Taala. Hana ngon desya ngon meukait ngon manusia. Meunyoe utang hana glah, bang. Bèk nanti lôn ka kupuasa, ka kuamphon Allah Taala, hana nyan utang bayeue. Hai kan? Meunyoe meusangkot ngon gob, bayeue. Lagèe nyan jih. Desya tanyoe meusangkot ngon Allah Taala geupeuamphon kareuna puasa. Puasa nyang toh Teungku, nyang mampu mengampuni dosa dan kesalahan kita. Pertama, puasa yang kita lakukan itu cukup syarat dan rukunnya menurut ketentuan agama geutanyoe. Sebab puasa tanyoe nyoe han sép teundeuk ngon grah mantong. Kalaulah seandainya ibu bapak teundeuk ngon grah dinilai puasa, ayam yang tukang teungoh karôm boh juga berpuasa. Hana jeuet sapeue, hana jeuet sapeue. Maka tanyoe nyoe beda. Na niet, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhan. Ramadhani. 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 Kamoe Ramadhana dulu, Ramadhani. Pakon Ramadhani? Ramadhan itu isim tegas saraf. Tertegas saraf itu dengan alif dan nun zaidah. Ternapi tertegas saraf ketika itu, wah, apabila Ramadhan itu diidhafah, ha, idhafah. Berarti tabaca inan Ramadhan, ha, Madani. Kamoe nangkanya Teungku Ramadhana, kiban Teungku? Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Kiban lagèe nyan Teungku, apa kiban keu lagèe nyan ju? Ma nyang bèk toh Teungku, nyang bèk bandua. Ramadhanani. Ya. Sama lagèe Maulud ngon Maulid. Toh beutôi? Dua beutôi, Maulud pih cit, Maulid pih jeuet. Nyang bèk Mauliud. Nyang deuh. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sengaja kami puasa, sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadhan wajéb ateueh lôn kareuna Allahu Ta'ala. Nyan niet ngon até tanyoe inan. Nyan niet ngon até tanyoe. Jadi, kita besok pagi menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan, toh yang membatalkan puasa. Sebahagiannya memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Sesuatu inoe umum, kakak. Silang, nyoe silang, nyoe silang sesuatu. Jaroe sesuatu, mikrofon sesuatu, peue mantong sesuatu, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, batal puasa kita. Mana rongga yang terbuka? Idong, linyueng, babah, wak boh di yue. Keu ingat ilèe, tanyoe taculok silang lam idong, na bateuk, bateuk. Tanyoe lam puasa hana buet laén. Cit hana buet laén tanyoe, taduek bak kursi taculok-culok keu silang. Hana buet laén. Hai, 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 hai. Hai, keuneuk-keuneuk beureuséh na tabeutôi-beutôi. Kiban bateue puasa. Berarti hanjeuet takurek idong lam puasa Teungku? Hanjeuet. Hanjeuet sampai batasan khaisyum. Meunyoe inoe kurek aju. Bèk kuto nyoe. Bèk inoe ijo idong. Hana kurek-kurek. Jak bak keudè. Cik ijo dah makcik, ah, puasa, puasa. Dibaneng nyan. Ikon lagèe nyan. Islam itu mengajarkan penganutnya bersih. Islam itu khalis, bersih. Ia mengajarkan penganutnya itu untuk bersih. Apa ya, Haji? Beugleh, ti. Bèk kuto. Makanya dalam agama tanyoe ibu bapak na siwak, sikat gigi. Pakai kayu Arab kah? Kayu siwak. Na pakai sikat gigi. Peue faedah daripada siwak? Agar mudah roh keluar daripada jasad. Salah saboh fadilah tanyoe bersiwak, yaitu mudahnya roh keluar daripada jasad. Ketika badan tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat éh tanyoe gleh, watèe nyan kadang geucabot nyawöng lé Allah Taala, kakak abang droe ban bandum, maka mudah roh keluar daripada jasad ketika itu. Geuhnyan jih, maka pakaian, akan pakaian tanyoe gleh, teumpat éh usahakan beugleh, bantai tanyoe sigoe-goe adé. Han lôn teujeuet adé Teungku, kalon lé gob malèe lôn Teungku, kon 1000 pulau lé, cit ka jeuet keu pulau ju bantai Teungku. Kiban Teungku malèe lôn, peue malèe? Bak soe malèe? Bak tetangga lôn Teungku, tetangga nyan lagèe nyan cit bantai, peue malèe? Ama, adé ju ikôt rumoh nan péh-péh ju meukai. Na gob keuengkak laén tak bantai kah, bantai kah gèt dah. Sama adanya. Bukon meusti barô, beureusi. Nyan nyang jih. Tilam sigoe-goe adé. Nyang keulumbu seulama jeuet meugantung inan ka jeuet plôh. Nyoe nyamok kadang-kadang ka beuo idong inan. Nyoe kon jak buka-buka ayo nyoe kon, lôn tujuan lé nyoe kon supaya tanyoe bisa glé. Apabila lam keulumbu nyan tanyoe maté lam keuadaan mudah roh keuluar daripada jasad. Meunai jih. Cok keulumbu rendam ngon intu ka bangi biu ikat balek geuh nyan. Bèk buo cit lagèe nyan. Nyan yue teumpat ié peugleh. Geutanyoe sabab ka tabiat aneuk ureueng Aceh cit ka lagèe nyan, peue mantong yue teumpat ié. Leubeh watèe meu-u, leubeh watèe koh padé, guni, guni, guni keunan cit. Ya kalon nyan, beusoe tot leumang keunan. Lam keunan taculok. Dumpeue keunan, trok bacuan kué bui keunan tapeutô. Dumpeue keunan, ci ujoe kalon, ci ujoe kalon. Ukeue meunyoe meulinggai tanyoe, maté gob bak peukeumah tanyoe. Teungoh bèk lé lagèe nyan, pinah, bang. Pinah, kakak. Beugleh-gleh tanyoe. Nyoe bajèe-bajèe watèe aneuk-aneuk tanyoe mantong ubit, oh nyan padit le lam lamari tanyoe, lamari tanyoe. Mantong tatinggai jinoe. Lamari kon saboh di rumoh tanyoe peunoh ngon lamari, tapi kon bajèe ija brok mandum inan. Nyoe trok bak bajèe aneuk tanyoe nyang tuha jinoe jih ka na aneuk ka meucuco lom. Mantong tapakèk ah. Nyang peudeuh lé bajèe cok, nyoe keuh nyan bajèe yah kah, nyan bajèe yah kah nyan. Boh keupeue nyan? Nyang teupakèk han cit. Cok pasoe lam guni, mè likot moh, peuduek bensin di otot. Han jeuet tatot pakaian teungku, jeuet cit bèk tot. Pasoe lam guni, press beugèt, kuhuru, tanom. Han jeuet tanom teungku, baca Samadiyah beu. Kadang meusti baca Samadiyah cit. Nyek-nyek dah nyoe. Gèt nyan jih. Nyoe kalon keuh. Dum lamari di rumoh tanyoe, tapi sia-sia. Singoh peureulèe, singoh peureulèe. Kon nyan alasan tanyoe? Singoh peureulèe, ha. Singoh peureulèe, ha. Meulinggai tanyoe hana peureulèe, ha. Iya kalon. Nyang barô bloe tu nyang jeuet nanti. Kalaupun na mantong nyang barô, nyoe lagèe agak-agak lôn tuan ban bandum. Kalian yang sekarang sudah besar badan kalian, yang dulu sebelum nikah kalian langsing, lheueh meukawen langsung peuet lagoe timang. Na bajèe kadang nyang hana itreun lé bak awak nyoe. Maka peue awak nyoe keubah inan lamari nyan. Jok bak adik-adik sepupu tanyoe. Masih banyak orang yang membutuhkan pakaian kalian itu. Nyang pakaian sot-sot dipakai tiep uroe. Mantong ramé syedara tanyoe nyang na di Aceh ho, bahkan di gampông tanyoe. Hôi beugèt-gèt. Dek nolé, ikam nyoe ka jok bajèe ka tem trok. Tanyong ilèe. Untuk bèk tajok bak ureueng nyang le bajèe. Dek, bajèe kak na watèe gadih-gadih kak dilèe na, sabab kon peulaén do, jinoe kak ka tumbon, lheueh meukawen ka kalon keu badan kak ka peuet sagoe timang kak. Roh nyan M ukoran bajèe kak, jinoe kak double XL. Dan bisa kak sôk lé meunyoe kak jok keu kah, ka tueng. Ha, geuh nyan. Jeuet cit kak, jak u rumoh kak, ka piléh ju nyang teucocok bak kak. Bèk nyang cocok bak tanyoe tajok keu jih. Nyang cocok bak kah, kacok ju kah enteuk. Lagèe nyan, na manfaat. Sabab inong kon jih kan beda-beda. Na nyang pijuet lheueh meukawen tumbon. Na nyang tumbon lheueh meukawen pijuet laju-laju. Na lagèe nyan jih. Na nyang lheueh meukawen pijuet, trok meukawen pijuet. Cit lagèe nyan jih. Na nyang kadang-kadang tumbon lheueh meukawen dia hana turun-turun masôi. Cit meudeh lagèe nyan. Nyoe bagi abang-abang lôn tuan nyang peurumoh tanyoe tumbon. Kon nyoe maksud jih kon nyang tanyoe ubit. Tanyoe 40 kilo, jih 84. Meunyoe teukeudi sakét kon jra that tanyoe, ha. Nyoe meunyoe lagèe nyoe keuadaan inong tanyoe, bang, mita grek saboh. Teukeudi sakét singoh mangat biuk lagèe nyan. Ai daya dingku, ha. Yakin keu awak nyoe. Tanyoe nyang ék tabeuôt, ék kapasitas tuboh tanyoe. Meunyoe nyan singoh baki tabeuôt teukeudi sakét. Teukeudi seusak nyan bek 84 peue, meukon tahila ju ngon talo. Oke, cuba ujoe. Mita gak-gak baru saboh peusiap. Nah, lagèe nyan kakak. Ya kan? Na pakaian-pakaian tanyoe biuk nyan ju. Ah, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, kembalilah kita ke persoalan dasar kita tadi. Tuh, kurek idong. Beubeureuséh tanyoe, beugleh tanyoe, ha ya, beugleh tanyoe di rumoh, beugleh tanyoe di luwa, beugleh tanyoe dalam kama. Insya Allah, ngon demikian mudah roh keluar daripada jasad. Gatai geulinyueng Teungku, kiban gatai linyueng? Linyueng korek. Ipeugah lé gob bateue Teungku, batal apabila sampai kita korek itu kita masukkan keutumbal nan ni pun ya. Keutumbal. Alah pokoknya nyang keu nyan. Tak apa dan bateue iman dan nyang ada nyan. Takut. Bèk sampai trok bak teumpat raya su kon nah. Na teumpat di taputa geulubuk ikon tu, geulubuk ikon. Biôk taputa pi rayeuk su. Itu batasan batinnya. Ha. Meunyoe inoe teun ju, ha, kuat lagèe nyoe. Bak kampung laén, meunyoe gatai geulinyueng hana peue tapeutreun. I babah nyoe dilèe. Peue tapeutreun lah. Lagèe nyan. Jadi, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka itu nantinya batal puasa kita, bateue puasa tanyoe. Yang lain mungkin ka disurah lé gurèe-gurèe tanyoe yang lain. Kemudian, keluar daripada kata-kata ain itu, yaitu zuk, rasa. Apabila kita itu, nyoe kata-kata ain nyoe ditubit kata-kata zuk, rasa, rasa tak batal puasa kita. Nyoe contoh, contoh ibu bapak ya, nyoe contoh. Tanyoe taujoe kulèe, taujoe kuah, kuah. Kon lagèe nyan taujoe bak ujong lidah. Nyek. Taludah. Abéh taludah. Teurasa keueung bak rukung tanyoe, bateue puasa peue han? Ha, kan, nyang kan? Nyang ka tapeuna buet. Itu rasa, bukan kuahnya. Kuah ka yakin tanyoe abéh nyoe keueung meuleukek bak rukung tanyoe. Kiban Teungku, han bateue. Cit ka lôn teuk lam kitab I'anatut Talibin. Dan tanyong surah bak gurèe-gurèe tanyoe nyang na inoe lom. Itu zuk rasa. Bèk enteuk ban taujoe kuah, nyek, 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 cuk taludah. Ka abéh taludah kuah, meunyoe keu Allah mak ka bateue puasa. Kamoe deungoe aweuek ju joe kuah. Sira kureueng biôk. Lawok lé. Biôk teuk. Lhèe goe ujoe. Tu kuah. Ka troe jih. Kan nyoe. Zuk. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam puasa, oi nong. Hana soe teupeue, sebab meu'en cit bak dapu awak. Jadi cit, meunyoe kapasitas tanyoe inan, na mudah tapeubuet. Ya kan? Lagèe tanyoe cok péng. Apabila tanyoe sidroe bendahara, mangat sabab cit tanyoe inan. Lagèe nyoe cit beutôi buka puasa. Tanyoe inoe cit bak dapu buet tanyoe. Hana soe curiga. Meunyoe agam meukarat meubuka bang. Si Aat tajak bak dapu, si Aat tajak bak dapu, nyan bèk gob laén aneuk tanyoe curiga keunan. Nyoe peue ka nyang lek lok dak? Nyoe keuneuk-keuneuk itu bok utang puasa nyoe. Aneuk tanyoe curiga dak nyan. Tabuka sangé takalon nyang hana cit nan ungkot-ungkot teuk, putôh uem biôk teuk. Buka kosmoh bu hana, tabuka kulkas boh tomat nyang na meuko hai tamuak boh tomat. Meukarat nyoe. Tajak bloe mi malée tanyoe. Tayue bak aneuk takot ndeuk ipeugah bak nèk. Na dua taju ni mah. Agak meukarat tanyoe buka puasa. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok meukarat cit buka puasa nyoe. Nanti teutarek rukok, nyata rukok tadi. Taun itu biar hidung. Kan serba salah nyoe mah. Lam kama tameutam, lagèe nyan habéh teutarek gulubum ibuka pintoe lé aneuk tanyoe. Atak lam babah. Takeuneuk peugah teubiet takot sigoe nguasap ju teubiet. Kon nyoe. Taun itu biar hidung. Trép tapeuteun maté mata nyoe. Serba salah, paléng keu takheun bak aneuk tanyoe. Kan teubiet paléng kon lagèe nyan. Asap rukok. Tapi nyang mangat buka puasa inong. Tapi walau inong nyang paléng mangat buka puasa, nyang ramé hana puasa lam buleuen puasa, agam. Nyang ramé tem qadha puasa inong. Cuba peurhati. Ya kan? Tanyoe agam nyang ramé buka puasa, meunyoe musém blang lam puasa, oh ya Allah ya Karim. Nyoe tanyoe na blang inoe. Ih, hana imé watèe beungoh, malam ya intat. Peungalaman Teungku hantom kumeublang lôn. Awak peugah. Poh 4 beungoh ijak ju. Lam pluek Aqua rayeuk ai beutôi. Di tanoh binéh ateueng na. Pakon takalon uroe teuga dak keureuja, kiban han lagèe teuadé lé bak binatang bunga, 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 bunga. Tikoh rot ateueng ikalon digeulanteue nyan. Ya, ji. Plôk aku meunyoe intat malam nyan. Ha, kon akai-akai jameun nyan. Itu. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, zuk rasa tetap batal. Makanya tanyoe kon jeuet tacôm. Kueh tacôm. Walaupun makruh dia membangkitkan selera makan kita, kan lagèe nyan? Cuma aneuk miet teungku na bateue. Han. Mai bateue. Entu bak silap matanya. Tapi dulu ada dua orang pemuda, ada seorang pemuda datang kepada sahabat. Ni yang muda-muda ni, yang muda mantong. Khalifah, nyoe. Lôn keuneuk tanyong bak khalifah. Muda, muda. Bak meukawen dong. Meunyoe lam buleuen Ramadhan nyoe, khalifah, tacôm inong tanyoe na bateue puasa tanyoe, batal. Kheun khalifah. Bateue, bateue. Jeuet lah bateue, bateue keuh. Oh, keuh meunyoe bateue. Hana ijak u laén. Dudoe trok ureueng tuha, na umu 65. Ya, keubiet-biet keunan. Khalifah. Lam puasa meunyoe roh teucôm inong tanyoe na bateue khalifah. Hana, kheun khalifah. Meuilap aneuk muda. Pakon lôn na bateue? Pakon Yawa hana bateue? Kheun khalifah dia kan. Na saban kah ngon jih? Bah na saban jih keu ureueng jih. Hana tu'oh jaweueb lé, komplek kau hana tu'oh jaweueb, kah digantung je kalaén. Dai cuna mapeue keu. Dai itu dah ngoi nong peue lom ka 65 paki lom ah. Hana tu'oh pilih. Ikah tu laén, kah muda dong, Naisa. Ah, nyan, kah beutôi. Nyan beutôi. Oke, nyan. Jadi, makanya contoh aneuk miet na sebagian gok peugah kon cum teuka tak cum aneuk miet bateue puasa tanyoe. Tuh na. Kemudian lam puasa bèk peumeu'en puasa. Nyoe na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Hana payah peumeu'en puasa, kon aneuk manyak puasa nyan. Hana payah peumeu'en. Kon tapeumeu'en puasa seubeutôi, tajak tinggai pahala puasa bak gob. Nyan tajak meu'en bak jalan dak teutot, ju jalan ban saboh nyan. Deuh ureueng nyang agak meulaén bak mata tanyoe teuk. Ôk gohlom ikoh, misé ban misé, janggot ban janggot. Padahai umak, pakoh hana ikoh ôk. Lati tanyoe. Anco dak gob bang ah. Nyang keu bak ôk keu ribuan puasa tanyoe. Kok hana meupeue ah. Maka leubeh gét bang dalam buleuen puasa nyoe, kalau bisa dak jeuet leubeh gét lam buleuen puasa nyoe, bèk teubiet tanyoe. Kakak-kakak teubiet bak keudè siat dong, jak meubloe dong. Nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo. Padit siôn, padit sikilo, padit sikilo, padit siôn, padit siôn, tumpuk. Habéh. Kali di pasar lam kantong aduk, jok kira mandum padit. Jok péng, wow. Bèk trép dak inan. Takheun keu gob tu. Tinggai puasa nyoe inan. Mai lôn meukat teungku kiban bèk trép inan, kutinggai nyan teungku habéh cok gob. Itanyoe nyang meukat bèk tapeuduli keu gob. Tanyoe nyang péng itanyoe nyan teuseun dong, nyoe padit sikilo. 12 ribèe. Nyoe padit, 25. Nyoe padit, 13 ribèe. Nyang nyoe meunoe, kon ka kupeugah 12 ribèe noe. Ikah peugah teupeue kah? Lakoe tijih na iwan na teupeue kah? Ilôn hana kuteupeue masalah nyan, kuteupeue nyoe 12, nyoe 18, nyoe 25. Gét nyan jih. Bèk tem. Hana imeubloe lé bak tanyoe teungku. Hei. Kalau hana tem meubloe bak tanyoe, na ureueng laén nyang tem meubloe seulaén jih. Ramé ureueng laén. Nyan keucewa kita. Na ureueng laén nyang gét-gét geuyue meubloe bak tanyoe lé Allah Taala. Nang tong awak nyoe. Mapeue ka lheueh kuujoe lagèe nyan teungku, trok seupôt teungku hana ureueng meubloe teungku. Meusikrak kuweh hana lagot teungku. Bèk kupuwoe mandum. Cit hana raseuki tanyoe watèe nyan. Cit lagèe nyan jih. Nyoe raseuki tanyoe sabé, bagah that kaya, bagah kaya, bagah beungèh gob. Bagah beungèh gob, bagah maté tanyoe. Lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Ha, paksa bèk iwa. Paksa. Makanya bapak-bapak dan mandum dak jeuet kalau seandai na jambu tanyoe na rangkang lam blang, lam blang atau lam puasa tanyoe. Bèk teubiet-teubiet. Nyang leubeh gét, nyang paleng gét, supaya bèk tateubiet-teubiet, éh-éh na rumoh. Beungoh éh laju. Leuhô beudôh. Seumayang leuhô éh lom. Asa beudôh. Seumayang asa éh lom. Kai musoh trompet meuseujid beudôh. Aman tanyoe. Mah hana bateue puasa tanyoe, pakai mah bateue mah. Ih, na gadoh akai nyoe. Ih, ju keunoe. Beungèh inong lôn Teungku, beungèh inong karena hana tajok péng. Jok-jok péng, bak beungèh hi. Inong tanyoe beungèh keu tanyoe teungeut kon karena hana péng, goh ai bu kan? Cuba meunyoe na péng geujok lé lakoe tanyoe bak tanyoe 5 juta, 6 juta geujok lé lakoe tanyoe untuk beulanja lam puasa. Teungeut lakoe tanyoe, na beungèh nyoe? Ha, na deungoe, na deungoe, na deungoe? Ha, ke? Kami tak mengapa, kami lelah. Hana masalah kamoe teubiet bak keudè jak mita jih, jak mita nyoe. Tapi na cash money. Lagèe nyan, nyoe péng meusineuk hana ijok. Beungoh sampoe cowok, mangat asoe nyoe. Meukan peuleupeue u bak kudok ada puduk. Sing dong awak nyoe. Nyan jih. Coba berikan uang. Tanyoe keluarga kecil 2 juta. 2 juta mo tu. Nyoe. Ah, belanjalah. Keluarga kecil. Tanyoe sidroe, aneuk tanyoe sidroe, jih sidroe. Ma peuleueh that. Belanja kué paléng deuek mau bèe bloe kué. Jih dua keu, tanyoe dua keu, aneuk sikeu, aneuk pih hana habéh, jipabéh mai. Lagèe nyan jih. Kecuali congok dah tanyoe, dumpeue dah bloe. Rujak beuna, wicar beuna, kemudian acar nanas beuna, kué beuna, es campur, es telor beuna, dumpeue na, meutumpuk ateueh meja teuh. Teumeubuka teuh adé keu inan. Nyan laén. Coba peue nyang mampu tapajoh dong. Peuet tanyoe hana teuga jih, pat na, bunoe dah. Keu nyan. Kiban cara Teungku nyoe kamoe hana péng Teungku, kiban cara Teungku. Geuh nyoe bang, seubeutôi jih seubeunarnya. Nyoe trik nyoe pernah lôn alami dan pernah lôn peubuet. Dan nyoe pun lôn diajarkan lé ureueng tuha-tuha cit di gampông. Geuh nyoe. Nyoe puasa ukeue, boh, puasa nyoe hana sempat lé, hana sempat lé. Bak 3 minggu teuk, pada sapat péng 3 minggu. 3 minggu pada sapat. Teurobée tu, jok robée. Nyoe untuk puasa ukeue. Lagèe nyan woe seumayang Aidil Fitri, malam Aidil Fitri mita céléng saboh tanyoe. Céléng. Lagèe nyan jih. Peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng khusus untuk buka Ramadan. Malam Aidil Fitri bloe, woe Aidil Fitri, pasoe ju. Tanyoe umpama jih keuluwarga agak rayeuk bacut, pasoe 10 ribèe siuroe atau 15.000 sehari. 15.000 sehari. Nyoe uroe nyoe umpama 10 ribèe tapasoe, umpama tanyoe na péng 10 ribèe. Tapasoe 10 ribèe siuroe. 10 ribèe tapasoe siuroe. Na péng 50, tapasoe ju 50 keunan. Taconteng kalender tanggal na 5 uroe. Berarti céléng tutang bak tanyoe 5 uroe hana payah pasoe. Muphom mak? Ah, singoh beungoh hana payah pasoe, tinggai kalon-kalon nan tok mantong 2 uroe teuk utang balum. Lagèe nyan jih. Oh, uroe nyoe na meuteumé 100.000. Conteng umpama jih 80 kita isi, 8 malam tapasoe 8 boh teuk kalender. Pakai kalender jih, hana payah pakai kalender. Bak 2 uroe nyoe, buet utang 2 uroe nyoe. Lah ya? Oh, nyoe ka 3 uroe hana tapasoe berarti. Lé 3 hari tak kita isi. Nyoe ka lewat tanggal. Nyang teupasoe tanggal 12, nyoe ka tanggal 15, gohlom jih tapasoe-pasoe lom. Berarti ka 3 uroe hana teupasoe. Kiban? Berarti tanyoe tutang bak céléng. Mita singoh nyoe na péng 30 singoh, pasoe ju sigoe, conteng lom hinoe likot nyoe. Tutang 10 ribèe teuk, pasoe 10 ribèe baru. Sigoe-goe céléng tutang bak nyoe, sigoe-goe tanyoe tutang bak céléng. Bèk cukéh céléng nyan sampoe puasa. Malam meugang, duek inong tanyoe ikeue, tanyoe ikeue. Peuduek inan. Potong bebek angsa kita. Nyoe keulah 10 ribèe siuroe. Péng nyang hana teuduga-duga, ya. Ya kan? Ah, ikah duek inan, lôn duek inoe. Ah, kah mat iku, lôn mat aku. Potong bebek angsa kita. Reu, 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 prak taplah. 360 hari, 3.600.000 ketika itu. Potong 30. Potonglah. 3,5 juta ada peugah. Lé 3,5 juta. Lagèe nyan taplah cok péng 3,5 juta nyan, yue bileueng bak inong tanyoe, ah, kah mat ju ikah. Nyoe beulanja mulai dari siuroe puasa sampoe 30 puasa. Bèk lakèe-lakèe lé bak lôn, lôn keuneuk ibadat lam puasa nyoe. Ibadah baki, keuneuk ibadah éh. Jadi hana sibuk tanyoe, bang. 11 buleuen Allah memberikan kita tenaga dan boleh memakan sesuatu untuk mencari nafkah, untuk sibuleuen han ék tanyoe. Meunyoe kon lagèe nyoe cara, meunyoe tanyoe na gaji umpama jih sibuleuen 3 juta, umpama jih sibuleuen 3 juta, apa salahnya 300.000, 10 ribèe siuroe, 300 ribèe. Lah meunan, peuteun até nyan. Ka putôh dak umpama jih deuh céléng nyan, bèk kalon keunan. Na ureueng tunggai utang, deuh keunan, bèk keunan jih. Bèk kalon keunan, bèk kalon keunan, bèk kalon keunan, bèk kalon keunan. Nyan takheun. Di lagée nyan jih peuteun. Di ketika sanggup kita menahan, malam mak meugang, mangat até tanyoe, bang. Nyoe bagi adik-adik nyang ban-ban meukawen, dek, lagée nyoe cit mangat, ya. Cuba ujoe. Hana susah dalam buleuen puasa. Teukeudi jak taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran dalam buleuen puasa, ya. Ha, sabab enteuk meunyoe teukeudi keuluwarga keucil na 20 rubée siwoe ka na péng 6 juta, tinggai tapeugah bak inong tanyoe, "Nyoe ka bloe ju bajée kah, ka bloe bajée aneuk sigoe. Ma bajée lôn nyoe teuingat ka bloe, nyoe hana ka keu bék lé, kusok lam guni nyan tong." Bak payah cit inong teuingat keu lakoe, payah. Lam siribée sidroe nyang tem ingat keu lakoe. Nyan pih meusoe-soe teuma. Cit bajée jih nyoe ka lam lamari na bajée tanyoe. Lhée boh tingkat, peuet boh tingkat bajée jih, tingkat iyup nyan keuh nyang ada tanyoe. Cang meugantung-gantung keu bak angeue inan. Ha, cit lagée nyan. Nyan lagée nyoe cara jih deh. Cuba ujoe, cuba ujoe. Meunyoe puasa nyoe teungoh hana bisa lé, ma tanggong dak bagi 10 rubée siwoe, 70 rubée. Tinggai peugah bak inong tanyoe, bak inong tanyoe. Peue tinggai tapeugah? Lé, lé. Mau lé. Nyoe 4 juta, nyoe 3 juta 500, atau nyoe 4 juta, atau tapeusapat 5 juta, berarti na teumé tanyoe 5 juta, kalau 15 rubée siwoe na teumé 5 juta leubeh kureueng. Nyan peugah bak inong tanyoe, "Nyoe péng bak kah mandum. Ilôn nyang kuteupeue watée mubuka rukok Panamah saboh. Atau rukok Samsu saboh. Ilôn nyang kuteupeue Samsu beukana TTP saboh. Titik. Tiep mubuka na Samsu inan. Tiep mubuka na Samsu inan." Nyan bang, hana payah tanyong, tiep mubuka na inan dipeuduek. Tiep mubuka na dipeuduek. Tiep mubuka na dipeuduek. Tuwoe jak bloe, takot aduek. Nyoe lagée nyoe aman nyoe. Ibu-ibu nyoe item saja nyoe. Baru ureueng dayuh peugét meulayang. Boh leugok lé, leugok-leugok ilawok. Nyoe uroe nyoe kue lapéh ka boh na masalah hai keu ni. Nyoe sapeue tan le teuma peue lakée. Ka boh saté biôk, kemudian ka boh beururôm biôk nyoe péng hana. Meukiban hai lah. Maksud jih kan bukan maknanya uang itu segala-galanya, tapi kita perlu tahu segala-galanya kehidupan dunia pakai uang. Memang péng kon segala-gala jih, tapi segala-gala jih dunia pakai péng. Tajak seumayang pakai péng nyoe, ngon blah bajée, ngon blah ileue. Meunyoe hana ileue hana bajée, tajak seumayang, seulamat nyoe nyan. Bulat keudadong inan, seulamat. Pasong, ipasong lam karton, ikirém ho. Beutôi. Geuh nyan jih. Bapak Ibu tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah kan? Itu lam buleuen puasa. Tanyoe, kemudian dalam buleuen puasa nyoe, bang, dalam buleuen puasa ya. Syaitan nyang paling toe ngon tanyoe bang lam buleuen puasa dua boh watée. Nyang paling dekat syaitan dengan kita. Maka berhati-hati kita di sana. Pertama, di ketika tergelincirnya matahari. Kon na bak watée mata uroe ka tergelincir poh 12 lewat sampai poh 2, nyan syaitan toe ngon tanyoe bang. Meunyoe tanyoe mantong lam blang, ilung jeureuneh takalon. Meu-uet tanyoe. Inong keu hidayah dari syaitan disah bak até tanyoe. Kaum buka aju, kaum buka aju. Ikah peureulée péng, ka teuma ka keureuja, jih keuwajiban kah di rumoh, jih bajée aneuk gohlom ka bloe, bajée inong gohlom ka bloe, untuk pok-pok inong kah bak kah, untuk hana mangat até kah, keupeue guna kah puasa até hana mangat. Kaum buka aju, Tuhan maklumi keuadaan kah, hana beungéh Tuhan keu kah. Ka sabab ureuëng hana. Inan keunoe takalon wie, takalon uneuen hana ureuëng taseunom ju lalueng sigoe. Buok, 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 buok. Ka troe tateungoh. Lheueh tajieb ié meunyeusai tanyoe. Allah ya Tuhanku, biôk teuk puasa pada ka poh siteungoh lhée, biôk teuk pernah kuteuet qada na cit teungoh pakét. Maka troe ka keuh. Troe ka keuh. Lagée nyan. Maka watée-watée lagée nyoe bang dak jeuet, dak jeuet. Dak jeuet. Watée-watée lagée nyoe, nyoe dak jeuet ya. Watée keureuja lagée nyoe tanyoe meunyoe na keureuja lam blang poh 7 tajak, poh 11 beukana tanyoe di rumoh. Atau poh 6 tajak, poh 10 beukatawoe, supaya seulamat puasa tanyoe. Meunyoe han-han seulamat bah. Lôn keureuja bangunan teungku kiban. Keureuja bangunan lagée nyan cit. Jangan dipaksa. Meunyoe teukeudi na awak nyoe nyang pak keupala bangunan, teukeudi na peukeurjaan awak nyoe, peukeurja awak nyoe untuk nyang puasa bulan Ramadan, bék paksa that keureuja. Bék sampai enteuk roh meubuka puasa. Meunyoe hana nyang buka puasa, teungku hana lheueh keureuja, kiban teungku. Dua gét bék keureuja, teungku payah, oh, hana ureuëng peutimang, oh. Tapeugah bék, hana péng. Tapeugah jeuet buka puasa. Hana ureuëng peutimang, oh. Maka carông-carông keu awak nyoe. Watée-watée lagée nyan dak jeuet bék na lé bak teumpat keureuja. Ayo. Kemudian, pat lom teungku syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe, watée-watée ka toe-toe keuneuk meubuka. Meunyoe poh meubuka nyan poh 6 lewat 50, nyan poh 6 lewat 45 nyan, oh ya Allah ya Karima. Deuk tanyoe hana lé. Haus kita tidak ketika itu, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Duek keu lam rumoh na. Lewat aneuk tanyoe. Meulet jeuem aneuk, oh. Nyang meunyoe piep ukok santu-santu ka teupeuteubiet tiba. Nyang ka meunan dipeuteubiet, peuleubiet giling keu baleue nan. Peuleumiek, peuleumiek. Picit-picit ukok santu, picit-picit ukok santu. Lemah lembut ukok santu dah berlaku. Siteungoh bakong iteubiet. Latih cit kana tigo tarék beurasap lagèe keureutah apui iteubiet. Timang. Nah, makai watèe-watèe lagèe nyoe bang bèk sagai meu'en bak dapu. Meunyoe tameu'en bak meja makan watèe nyoe, iteubiet ju surah, cepat, lebih cepat lebih baik. Kon na surah gurèe tanyoe, ta'jilul fitri sunnah. Menyegerakan berbuka itu sunat hukumnya. Tapeugah ju bak aneuk tanyoe, peubagah-bagah nyoe. Ngat teumu pahala sunat. Watèe gohlom trok. Watèe gohlom trok. Siminèt, siteungoh minèt matahari belum tenggelam, pup tameubuka, batal puasa kita ketika itu. Maka inoe watèe-watèe lagèe nyoe hana peue meu'en-meu'en that bak meja makan, na meunyoe ka atu-atu lé inong tanyoe. Jeuet kalon na. Le peue takalon teuk selera makan nyoe peubeudôh. Nyoe lôn kucok iboh timon teuk kutulak ngon itubé, ngon itubé teuk baru ngon cindui. Nyan es buah hai mangat cit rasa nyan. Teuk kutulak baru ngon biuk, kemudian teuk baru rujak. Rujak alé lé pajoh bu sang paih that. Selera makan nyoe leubeh ha. Meunyoe hana kontrol tanyoe watèe nyoe bang, 12 jaroe tamubuka, yakin kah nyoe? Ha, rukok sibah, ha, sibah. Modern jip i timon na meuneurem, bunga, bunga, bunga. Glang meunyoe jih iti meunak, iti meunak i dalam. Boh rukok hana payah kap lé. Main sipak-sipak ngon lidah, uet ju, sipak-sipak ngon lidah, uet ju. Kan karat dah hana indah lé ya. Hana cayée boh rukok awak nyoe ka. Bismillah hana tupat takheun. Bismillahirrahmanirrahim takheun. Cuba kau hati, mereka mengkarat na. Mantap pajoh dah tanyoe Teungku na tagap. Pakon ni dah tagap beutôi, tapi syaitan mempunyai keinginan lain. Alhamdulillah. Peugah meunokon. Diharapkan kepada ustaz ka jeuet piôh. Alhamdulillah, seudeukah tanyoe malam nyoe beurjumlah hana lagée geukheun lé Walid bunoe doh. Pike lôn 'oh trok 150 juta glah malam nyoe. Ti mantong tutang malam nyoe Walid leubeh kureueng 147 juta teuk. Leubeh kureueng. Seudeukah tanyoe malam nyoe ibu bapak tuan ban bandum nyang ka teubuka até abang kakak ibu malam nyoe, 2.863.500 na cit nyoe. Nah. Oh, salah, 500. 22.863.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan syedara-syedara ban bandum kaum muslimin malam nyoe nyang hadir nyang ka jok sumbangan untuk masjid nyoe, dak jeuet tameulakée bak Allah beugeupeusaho lé Allah Taala singoh dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Nyang hana jok beuneupeusaho cit ya Allah ngon ureuëng-ureuëng nyang jok singoh lam syurga. Ai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ti mantong tutang. Sekitaran 147 juta 200 lagi lah, lebih kurang. Mungkin dalam buleuen nyoe kadang ka habéh lam puasa tengok, insya Allah. Nyoe ibu bapak ya, nyoe masjid nyoe. Na peugöt kubah dua boh teuk. Kemudian nyoe masa tanyoe untuk meuwakaf. Ah, meuseujid na treb lheueh Teungku, kon masalah meuseujid treb lheueh, meuseujid na lheueh-lheueh jih. Tanyoe na udeb sabe. Nyoe masa tanyoe keuseumpatan untuk meuwakaf. Kalau na péng tanyoe umpama jih kadang untuk na meusijuta jok bak Teungku, jok bak kebutuhan pembangunan, nyoe lôn wakaf semen sekian sak, lôn wakaf kerikil sekian moto, lôn wakaf beusoe sekian. untuk masjid. Selama beusoe nyan mantong dalam masjid dan masjid nyan dipakai untuk beribadah, selama itu pula pahala akan sampai dan sampai kepada kita. Nyoe malam nyoe. Nyoe nyang na wakaf paving block, na nyang wakaf nyoe bata nyang ubit nyoe, na nyang wakaf seumén malam nyoe, nyang duek teumpat duek tanyoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe, walaupun ureuëng nyang jok nyoe ka meuninggal dunia kakak, pahalanya akan sampai kepada mereka teumpat di mana awak nyoe duek malam nyoe. Pensiun pahala. Makajih meunyoe na raseuki-raseuki jok. Bang-bang tuan ban bandum. Meutabôh meucaleng meuseujid sabar nyoe di rumoh teungku, meucaleng puasa gohlom upat lom, bagi caleng seumeujid. Dalam puasa, na teungoh, lagée nyan. Tapi kalau idéh di gampông, daerah-daerah lôn tuan idéh, kon di gampông hana cit lom, di gampông-gampông laén, nyan na itabu caleng-caleng seumeujid. Alhamdulillah cit, ya. Sithon sigoe buka, na nyang pasoe 3 rubée, na nyang pasoe 10 rubée, nyang sithon na nyang keu, nyang dub ju. Tahun-tahun teuk le cit. Tapi cuman nyoe, tanyoe ka udeb lam perkotaan lagée nyoe. Mudah, mudah. Insya Allah, mudah-mudahan kalau tanyoe teubuka hati untuk rumah Allah, untuk tempat beribadah, Allah akan geubuka pintu rezeki untuk tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Jadi katakan bak puasa nyoe lé, oh, toh kalau na, mangat bagah tawoe, mana oli toh. Lu lé kata kira. Toh no. Bogom-bogom peue lo. Ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka, nyoe ingat. Maka jih, nyoe jih. Singoh watée meubuka puasa lagée nyoe. Nyoe bagi abang lôn nyang ka biasa. Gurée-gurée lôn nyang ka biasa, nyoe mudah. Tapi nyoe bagi tanyoe-tanyoe ilée bang. Singoh siapkan air glah ubit, ie putéh glah ubit. Watée meunan trok watée meubuka, "Bismillahirrahmanirrahim." Beuhabéh bismillah kheun, bék kan-kan. Alah. Enak. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kan, ie tikang glah, glah ubit, glah ubit. Pup, jeuet tikang kumur-kumur, kumur-kumur. Lheueh kumur-kumur tiek u luwa meunyoe na tingkap. Meunyoe hana tingkap teungku kiban, uwak ju. Mana mungkin mata boh bak muka inong nyoe. Uwak ju, baru lheueh nyan tacok ie timon, jép. Kudét. Oh, dek umat, oh, be, be, dek. Angin, angin, no, angin, no. Ayo. Enteuk cok nyan. Cok ie boh timon jép. Bismillahirrahmanirrahim. Bup, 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 bup. Jih kan dua goe bup, tarék jih. Bup, bup, tarék. Bup, bup, tarék. Jih cahya item tarék, paksa. Paksa jih. Ya kan? Pajoh boh ureueng dua neuk kap-kap. Kemudian na kueh lapéh pajoh dua neuk tulak ngon ie boh timon, meunyoe teukeudi na rukok, tanyoe tarék ngon rukok biu. Lagée nyan. Tarék rukok siblah. Apui. Kalau seandai samsu rukok tanyoe kali tagiling-giling lagée bunoe, peuhabéh sibak. Kali kacai lagée bunoe kali miek anu nah. Nyan peuhabéh sibak. Habéh sibak rukok, bék lé tamah sibak teuk. Lagée macam paksa punggong beudôh jak tueng ie seumayang. Seumayang. Insya Allah, lheueh seumayang teuk bang ujoe peurasa hana deuk lé tanyoe. Ujoe kalon. Sebab pakon? Terlepas kita ketika itu daripada selera makan yang dibangunkan oleh syaitan laknatillah alaih. Lôn teungku meunyoe buka puasa musti keunong bu ju teungku, hana masalah. Lheueh buka puasa, kemudian jép ie timon, pajoh bu, bék bu tamah. Nyan dong jih. Bék ukuran hana pat iduek teuma bu. Enteuk pajoh lom. Seulôi lah teukeujot pruet nyoe. Meunyoe ka tatarek meusiôh-ôh dak hana lé, ha. Tujuan syaitan na saboh, ilôn teungku meusiôh-ôh ju kupajoh, kubloe ngon péng haleue teungku, lôn keureuja lôn teuma puasa teungku. Lôn bloe kueh ngon péng haleue, mandum ngon péng haleue teungku, lôn pajoh pakot beutôi. Tapi meunyoe ka troe tateuk nyan syaitan na tujuan laén toh. Jangankan taraweh, maghrib hai tapeubuet lé. Meunyoe ka troe dah hana lé, ha. Até tameugeureuek makon kon angén iteubiet, boh rhom-rhom ka iteubiet lom. Nyan duek peunoh. Duek teunyu keunan. Meusadeue bintéh. Rukok di tarék nyan kon asap rukok ai tapoh lé. Hauh. Hauh. Maka, ayah ai seumayang maghrib, ka seumayang juga ilée. Nyoe meunyoe lagée nyoe posisi di takarak jak u meuseujid, imum bak meuseujid serba salah na. Meulet imum, tanyoe hana paih cit. Cepat seumayang imum, tanyoe pih hana timang. Apa artinya? Kancang imum seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Latih nyoe lé peue keu karat, lé solét, lé rimong, lé. Mana je? Meulet belagai nyan cit. Sebab nyang kawin kamoe nyoe ibu bapak nyang dalam buleuen puasa nyang meukarat, kalau daerah-daerah kamoe di, oh, teungku imum nyang meukarat. Hana dua kamoe peutimang. Tabaca slow, tapeutimang Fatihah umpama jih. Gét tabaca, lhèe droe deungon meuseujid. Peuet droe. Siteungoh saf nyang na, nyang laén lhèe ho ibadah hom. Tabaca cepat, rukuk sujud, tacepat-cepat, mangat bagaih lheueh, umpama jih mangat bangon teuka, ureueng galak seumayang, mangat cepat-cepat seuleusai. Teusuet malah ureueng tuha likot. Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, krap, krup, krap, krup. Lhèe malam itu biet nyan tamanyong rumoh sakét. Makanya meunyoe kancang that imum, cuba kalon di likot ureueng ramé ureueng tuha nyang meusadeue. Hai pike. Kiing. Teuot. Watèe geubeudôh pih geutumpang 12 jaroe. Manyang tajam taseumayang, mai teumeu seudot. Sama lagèe seumayang tasbih. Seumayang tasbih meunyoe kancang dak tapeugah hana lé jih ureueng tuha-tuha likot hana lé ya. Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nyang ka that-that tuha cah, seudot lé ya. Kubar, kubar, kubar. Nyan ju jih. Hai. Meutanyoe nyang muda nyang mantong kancang lidah nyoe kadang-kadang meukarat taseudot. Tabaca meulet bak seumayang tasbih, tapi tinggai imum sidroe-droe inan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Au jauh keu tasbih, seumayang tasbih lagèe nyan. Aju latih, lé nyoe kuteubiet ju. Meudup seumayang tarawih nyang meulet beungèh gob. Ya, ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Meunyoe lagèe nyoe Fatihah imum seumayang tarawih, itu meunak makmum likot. Pak mek ilan sam dak go. Nyang ka takbir dah. Teulat teubiet noh. Na nyang seubagian, kalian ka deungoe Allahu Akbar, bai deungoe nyang Fatihah. Meulah aku teubiet. Malam singoh umat ti aku teubiet lé. Na nyang model, cit dari jiôh ju kalon. Alah, nyan dong imum kuat woe. Cit kai tanda. Nyan gobnyan dong imum hana peue takara. Kuat woe. Na nyang model, ka seumayang. Teubiet hana jeuet. Mak tuan likot. Kon jra dak udeb tanyoe. Tiap bak jeuet matai. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaum, poi teungoh 12 jeuet teubiet tu. Malam teungoh han lé lé masa meuseujid, bak meunasah malam teungoh. Kira jih imum bak meuseujid malam teungoh bak meunasah. Alah nyoe lo. Lé hana nyang laén di gampông jih nyoe-nyoe. Hai kan lagèe nyan. Nyang galak awak nyoe kiban dah. Kamoe imum bui tina nyan, nyang galak awak nyoe. Beuteusuet mata kamoe keu imum. Beusaboh-saboh teuk napah kamoe seumayang tarawih. Nyang galak awak nyoe. Ukuran napah kamoe saboh napah seumayang tarawih, ha, kon Fatihah beuhabéh saboh napah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Meh deukot. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Fadlan minallah wa ni'mah wa maghfirah wa rahmah. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ha. Bèk timu kamoe piôh. Galak awak nyoe. Nyan teubiet keudeh u warong, duek bak warong-warong ngon ideh. Kheun lé ngon, "Hai, taraweh kah?" "Ka lheueh, Bang." "Peugah that goe deuk, gampông kamoe hah, Bang." Seumayang taraweh 20, seumayang witir peuet lé, Bang, seumayang isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem seutik lam meunasah, Bang. Gleh. Poh 8 mulai, poh teungoh kureueng hana lé manusia lam dayah, lam meunasah. Bagah dak lé, bagah dak, Bang. Kancang dak teungku seumayang, hana kudeungoe peugah, Bang. Kiban baca Fatihah, hana kudeungoe bayang, Bang. Ilôn pokok subhana rabbiyal a'la watèe sujud, bèk lé goe meusigoe han kuteumé kheun. Meusigoe han kuteumé kheun. Lagèe nyan geusujud teungku imum. Ilôn sujud ilikot subhana rabbiyal a' kai beudôh teungku imum. Subhana rabbiyal a' kai beudôh. Ilôn nyang keu a, a, andong kuteumé, Bang. Coba, coba. Coba lé. Nyoe gambaran nyoe. Pernah teuingat tanyoe, Bang, nyang na leubeh amalan tanyoe lam buleuen Ramadhan kalau malam nyang keu tarawih. Kalau siang berpuasa, malam nyang keu tarawih. Maka setidaknya leubeh daripada nyan cit hana. Tarawih ngon witir, witir kadang na malam-malam laén tapeubuet. Tarawih. Maka karena demikian, walaupun biôk nyang tapeubuet tapi nyan jih. Walaupun sedikit, lheueh tarawih hana tapeubuet laén, tapi sempurna. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Mameulée dah hana timang cit. Kancang dah pih hana bèrèh cit. Meunyoe meulée dah hana timang cit, bèk awak nyoe lôn pih hai cit. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe lagèe nyoe tarawih aneuk muda, yakin lôn teubiet. Kon jih dan teubiet ngon-ngon ni pakat. Hana peue kapreh beungoh singoh lheueh teubiet nyoe. Di sika lagèe nyoe kiban keuadaan udép sika lagèe nyoe. Makanya kalau bahan buet-buet ramé-ramé nyoe khairul umuri awsatuha, yang pertengahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan ramé dah likot. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe lam sang dak hana cit. Meunyoe rajam dak pih hana timang cit. Tapeutimang, beunalah setidaknya tumakninah di dalam ibadah kita solat. Maka sadari, bang, bèk hana peue meukarat-karat that. Umpama jih tanyoe han ék tateubiet, meunyoe bisa seumayang sidroe, seumayang sidroe. Meunyoe hana bisa seumayang sidroe, leubeh gèt tajak jamaah keunoe. Nyang keu sibuleuen nyan nyang na tanyoe jamaah lheueh Isya inoe di masjid. Laén pat tacok. Maka oleh karena demikian, abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, tarawih nanti jangan kalian tinggalkan. Iji pantang simalam tatinggai. Nyoe pantang, bang. Tarawih nyoe kakak pantang simalam tatinggai. Nyoe bak awak nyoe hana bisa lôn peugah, kon peulaén. Awak nyoe cit na awak nyoe tinggai, enteuk lam sibuleuen kon hana mungkin. Enteuk kon hana mungkin, enteuk hana jeuet seumayang keunan cit. Beurati teungku hana tinggai tarawih, oh, tarawih. Hana bisa. Geutanyoe nyang agam ilée bang nyang hana halangan. Iji meunyoe ka siuroe simalam tatinggai tarawih, malam singoh ilakée lom. Meunyoe ka malam singoh ka na, malam teungoh ilakée lom. Sama lagée tinggai puasa iji. Nyoe deh. Puasa meunyoe ka tatinggai siuroe ilakée dua. Meunyoe ka tatinggai siuroe ilakée lhée. Meunyoe ka lhée ka peuet. Meunyoe ka peuet na limong. Meunyoe di ateueh limong na lhée, tapeuuroe raya ju bandum. Ata ka tanggong. Ijik nyoe buet di. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, selagi mampu, selagi tenaga masih ada, tidak ada uzur syar'i pada yang tatinggai puasa, puasa, bang, bagaimanapun keadaan kalian. Hék dak teungku, teungeut. Hana péng teungku, lôn woe keureuja gohlom jok péng teungku, paki lôn teungeut inong lôn di rumoh. Kami mengerti keadaan kalian yang lelah. Kamoe-kamoe teupeue awak nyoe wajéb meumita, hana wajéb meuteumé. Asai ka na awak nyoe keureuja walaupun hana meuteumé, ka bangga kamoe inong. Ma hana sapeue na teungku, ma ka lheueh takeureuja hana paki. Ibu-ibu lagée nyan cit meunyoe iwoe lakoe tanyoe keureuja teungoh hana péng, bèk paksa. Lakoe tanyoe wajéb keureuja nyang hana wajéb meuteumé. Rezeki itu Allah yang berikan. Cuman dia wajib bekerja, berusaha. Meunyoe ka diusaha hana kiban. Ka hék dikeureuja. Gaji bulanan. Ka trok buleuen iplueng toke. Roh lakée. Tajak dot ma lakoe nyoe lom. Ah, bang ka nyan. Ada peugah wajah lakée nyoe, nyampai pinjam habéh-habéh nyoe, na lakée biôk-biôk nyoe, na kafé, na kafé. Nyoe meunyoe model lagée nyoe awak nyoe kamoe cit ka hék keureuja keunong peungeut awak nyoe lagée nyoe di rumoh, pintoe hana payah peuhah lakée idin. Tahu kalian kami, kamoe meunyoe ka beungéh bék muyang. Walaupun lé nyan teuh kamoe lom tukang boh pintoe. Nyang pintoe leukang lé sigoe. Kamoe teupeue jih. Kamoe sumpah mara pingan lé nyan kamoe tukang bloe lom. Kamoe leukang tingkap, kamoe leukang jeundela, kamoe lé nyan tukang, kamoe teupeue. Nyoe kutipak pintoe lôn boh, oh kutipak ju lé. Nanti dah boh lom. Kan lagée nyan. Maka, cobalah. Tanyoe seubeutôi kon nyang tukang membangkitkan seumangat suami. Na jok péng lé awak nyan ya. Nampak toke-toke kai plueng. Nyang weueh lôn cit bang jih. Mi onda tiep uroe mutang. Tanyoe na cana tamutang. Baru manong peubayeue utang, ka manu-manu, keu rumoh inoe teupaak-paak, keu rumoh. Nyan iduek malée peurumoh, hei. Teupaki untông, ah. Mai tanyoe paki, ilôn lé paki mau. Mai lôn rencana kudot cit tanyoe, ah, ujoe kudot, ujoe kudot, ujoe dot. Meunak kalon. Ipo gigoe han. Maka hargai suami kita nanti, umpamanya kan meunyoe keureuja singoh. Meunyoe teukeudi hék that tanyoe bang, piôh. Bék peubateue puasa. Meunyoe ka tapeubateue siuroe, teutap dilakée dua. Mang beu-o tabeuet puasa ukeue. Sabab geutanyoe meunyoe ka tapeubateue dua, enteuk ka beu-o takada. Geutanyoe agam hana teumé kada puasa. Kalau lam buleuen Ramadhan kita tak sanggup berpuasa, bang, hana peulumpo, bang. Bak buleuen-buleuen nyang laén sanggup kita melakukan puasa nantinya. Meukarat. Kecuali uzur syar'i. Uzur yang dibenarkan kita berbuka puasa, ndak masalah. Geuh nyan. Abang kakak ibu lôn mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ka rasa jih nyoe. Hana peue takarat lé do. Ya. Jadi mudah-mudahan puasa ukeue nyoe singoh menjadi satu bulan maghfirah, bulan ampunan, dan bagi geutanyoe ibu bapak meuteumé ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala, tiba masanya Aidil Fitri nanti, kita semua kembali kepada fitrah adanya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi mungkin inilah mantong ibu bapak cuplikan kecil yang dapat lôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Pat na kesilapan.